тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони баннашка наноша дахкина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Элда вац, ма дийцийша, цунна гӀо дан гӀерташ ву со, наоборот. Вац, цхьанна гӀо дан гӀерташ, валин цӀа Ӏехдала, Ӏовдал дацар тхо кхучо. ГӀо дан гӀерташ, валара, дуьйцур дацар тхоьга. Лечение. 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 Цхьа ян езаш тхуна ю, тхан медицина ю, самые лучшие врачи бу, тхуна помогать я. Страховка. Лучший медицина, аш признать ца яхь, цунна лечение 100% лечение хир ю. Да, Закан-Юрте веана суна лечение аш йийр яц суна, цунна помогать я. 100% гарантия ю луш. Болчун тӀе латар воккхур ба, так цига дӀакхаьчча. Не, шайн дуьхьа лелаш волуш, эццул дуьхьал хӀунда йолуш ца кхета? ХӀинца цигахь цхьана оьгӀазвахана вовшур ву, нара чу вогу. Интервью луш чохь реза волуш хӀума аьлла, хӀокхах кхийсалуьйтур ю хӀинца. Понтифик, хьан маша ду? Примерно аьлча мега ван точно ца лахьа. Плюс-минус аьлла. Паспорт, понтифик, паспорт ксерокс дӀаяхьа цунна. Мел вахьа руксу шена хьая иччана. Халиф, Ӏадди, хьо Ӏадди, хӀума дац. Просто цхьа аларш вара со, мел хан юьтий, дукха хан юьтий галваьлла хьана. Хьо дуьнен чу ваьлча галваьлла ву со хьуна долуш дуьхьа. Понтифик, бехк ма билла, юха вортан. Хьайн паспорт ксерокс дӀасаьнна ца йохуьйту цунна, медаль яккха атта хилийта Ӏийсан. Даже зарплата тӀекхийра, оклад хӀума хьалойур яра цунна. Же, раска дуьйшур да. Иштта жин арадаккха дезара хьуна чуьра. ХӀара дац, руссо-бедуинский жин дац хьуна чу даьллина долу. Иштта арадоккхур. Халиф, интервью как прошло? Дела, дела, да, со ца кхийтара цу базара, кхин цара соьга. Да, да, со ца кхийтара цара, короче, ас иштта объяснить дира со иштта. Кхайкхина цу чу кхайкхина, кхин цара соьга иштта. Цхьа а ца аьлча, дӀахьавеъна со. Несколько раз зашла, думаю, послушаю интервью халифа нашего знаменитого. А там цхьа чу цхьа Тигран бохуш, цхьа орзига кавказский народ, автохтонный баз, юха цхьа инопланетян, ас и къамел поддерживать, и хьан мнение ю, сай бало бух бац нохчичун, иштта хӀумаш дийца йиш яц. Не, ну это же, они же сказали, это формат интервью, причём тут Тигран, непонятно было. Да, да, цхьа, короче, цхьа хӀума цара обосновать ца деш, да. И нис Ибрахимс, короче, Ибрахим связь ваьлла, цуьнга вистхила веша, да, араваьлла, да, тӀекхи со маста меттиг чу. Суна венис кхайкхам бохуш, самукъадаьлла ма вара, ламаш тӀе яц, хачик вогуш хьалдина, сай халат. Надо было сай халат. Веник ала деза хьоьца интервью, интересно будет. Ас баккъал бакъдолуш суна и ву моьттуш ма ву со чохь язвеш верг. Хьо, цо со кхечанхьа типа кхойкхуш хӀокхахь интервью и хилла цига, а я упустил там момент, оказывается. Со ламаз эцна, пхи аркат суннат ламаш дина пару штук. Аллахьца связи ваьлла, хаза вай розовый халат и тут вот, чохь йолчун сих и тут вола, насихьат дан вуьйцуш хьуна. Хутте, короче, ша хӀумаш кечна, ари. Кханза во вац. Ӏайса, и флешкаш хьалдизний, дӀаязвеш ву йо? Ӏайсас шен Гелендвагене сурт дойтур ду аьлла, Гелендваген ю боху Ӏайсас шен. Ӏайса, до обарг бохуш вац и старый, цуьнан угрозаш хӀунда кхуьссуш, личку оьхуш, хьо мичахь ву, Хьо хьай цӀоган дола дан йиш йоцуш, хьо нехан цӀоган дола дан, иштта муха, Собар де, собар де. Маца кхийсина хӀокхо, обарган угрозаш? Ой, дӀавала, ша личка ву оьш хӀокхо, Адама типа, короче, вукхуьнга йо цӀерачаьрга хьош, иштта Ӏаш ма бу уьш. Шен именно цу таг царна шаьш а дина, а дина хӀума листа хӀокхеран пайхамар педофил санна цхьаъ таг яц, уьш хӀорш ду цӀеранаши, зударий. ТӀаккха, короче, уггар интересно гайти шуна ас просто хӀокху хьовсийша, уьш массо а Ӏуьргахь ма ю уьш, хьо чу кхуш шуна. Скриншот. Удалять цхьа точка билан цхьа. Вукху чохь я заза, и чохь дацар вай канал чохь, эдда волчу чохь, да, да, эдда. Ца ошу нахала яха, еш шай шо хьажал, ош просто кхара хӀу яздеш ю хьажа. Короче, первый, яздаин, дӀаяздин, иштта ца кхиъна со до, короче, нани, как обычно. ТӀаккха хьажа, ош ладугӀуш муха бац. И чу яйтина шуна. Так, бадел хӀара яц. Хьажалани. ХӀу яздеш ву хьажа. Так, ублюдок. Дел да. Я Не, заз, хӀо хьажа, не, заз, хӀо аса хӀорш ладугӀуш хилар, хӀо и чу сар, Ӏийса саннаш бац. ХӀо хьажа яздина. Гар суна вообще мила ву ма ца, эдда волчу чохь волуш яздина суна хӀо, эдда волчу чу ваьлча, шу ваьлча. И вчера ты дал услышать нам свою дочь, бо милый голос. Кстати, хорошая наложница выйдет. Расти её здоровье. Да, проституткаш дош. Экран. Иштта йош, хӀо хьажал, хӀара йора. Россия, дӀахӀоьттина. Ӏийса, Россия ву йо? Хьажал. Йоккха яздинарг. И вчера ты дал услышать нам свою, бус юкъа ду шуна аса, хьо хӀун дан яьлла буьйса, буьйса ханна. Чу чохь, массо а Ӏуьргахь. Шу иштта Ӏа дезар ду, Ӏийса. Шу иштта лела дезар ду. Милый голос ю боху. Кстати, хорошая наложница выйдет боху. Расти её здоровье для нас. ХӀинца и таг вац, и цхьа нехан таг ю ша бохуш лелаш хир ма ю, цхьа нехан, цхьа наха зуда яйта еза хир ю, хӀунгара таг ю ма ю. Бусалба ю, ламаз деш ю, дика кӀант ю олий, зуда ма ю, и тӀе кхаьрга нохчаш хета, хӀокхара нохчий Ӏеха ма бина, хӀокхара нохчий бусалба хила веза, чу диллина кхаьра. Деца ю, и къамел деш волу таг вац, Дела воккхавар бац, цунна ши копейка ма бац. Дош дацара суна хӀинца, мила ву ца хиъча. Дела воккхавара, цо ша мила ву соьга ала, ас цу вац, со хӀокхахь а волуш, ас цунна наложница ца яхь. Со таг боьрша а вацара кхунна, ас цунна и къамел марха ца даккха. Хила хьажа просто иццал аморальный ублюдкаш йораш. ХӀокхе нохчи цхьа хьаса ма ба. Дуьйнал мичахь ду цуьнга, Дела да. Ӏийса, дуй хьоьга дуьйнал, хьайн хӀо мила ву ала, хьайн юьхь гойтахь? Хьо иштта чӀогӀа къонах хилча. Дела, сан чӀогӀа къонах ву бохуш, сал висна дац, чӀогӀа, во-первых. Цхьана хӀуманна жоп луш вацара. Ай, дуки, просто хӀокхеран нутро яц, и нахана дӀайовзийтар, и ма дуй вайн тӀедоьжна долу декхар, хӀокхеран пайхамар таг ца хилий, хӀокхеран асхьабаш цхьа таг йоций, тахана а вайн юкъахь йийций, даже пайхамар хьайн чохь йийца, хӀинца на кухне обсуждать дан дезаш долу хӀума да, нахана юкъахь, даже на кухне вийца таг ма вац кхин пайхамар, хӀунда аьлча хьан чохь, хьан доьзалиг педофил муха юьйцур ю ахь? Ва, маша Аллах, ма хаза педофил. ЛадугӀу личку оьш, со личку оьш, сан яздеш ву бара халифин, и эсте хьан вола юни. Хьан язин, мича язин. Абаргин сообщениеш ца кхийтан угрозаш еш. И мила ву ца никогда я бала ца. Да, Ӏийса, Дела да, цхьана хӀуманна тӀехь хилла, таг хилла, хӀума ца хьожа, случайно хилла. Вообще тагал да, абаргин угрозаш ца йина. Хьо абаргин личку связи ца вина. Я, сан гонах нах бу, со язина. Ахьа ма язин, ахьа ма язин лично. Ӏовдал хӀума ца моьтту, ахьа язинаг, ахьа кхийтинаг соьга хьаяйтина. Абарг мила ву оле? Ӏийса, дог сен эца до? Таг сен ца ву? Ца язина ма яц суна, мила ву ма ца абарг. Я цуьнга вистхила ма вац со. Сон хьо ИбрахӀим шица вистхилар бен. Дик, дик, дик ду, дик ду. Вален цан, вистхир ду вай цан, дит. Хьан дита маста яц цан, декъа цкъа мелаш та. Йо, чу веачан абаргиг хатта, йо, чу вистхилуьйтур ву ши. Цхьаъ таг яц шух, Ӏийса. Делан дуьхьа яц, шу хьалха яьлла, шу Кадыров яц таг, шу пайхамар педофил яц таг, имам Шамил яцара таг, цул хьалха еана Хожа Ахьмад яцара таг, Дела воккхалора ца волу, шу бусалба бохуш ерг цхьаъ таг. Вай кхоьллина Дела вара ца волу, шу пайхамар ца волчу таг, шух муха хир ю тегри? Шу и зударий сий тӀе кхийда, и хӀуманаш язъян шуна мега, нахана угрозаш ян шуна мега. Шу цхьаъ таг ма яц шух, Ӏийса, Делан дуьхьа яц шу цхьаъ таг. О, абадал, абадал. О, хьажа чу хойшна, аш бу хьо язина гажа. Ӏийса, хӀара брат вуй, абарг ю пидорас, хьо санна боху, хьо мила ю хаьий. О, иштта лелар ю-кх шу шайн пайхамарш санна, ублюдкаш, дӀаяьккхи, удалить. Ас со мила ву хоуьйту хьуна, хьо чу вале хьан юьхь гайта, ас со юьхь гойтуш къамел ду хьуна хьо чохь хӀинца. Ну, ас хьо таханехь дӀа ца нисвайтахь, со ахь бохуш йолу пидорас ю-кх хьуна со. Ас хьо таханехь дӀа ца нисвайтахь, хьуна любой кепара ас хьан просто и тӀехье йий, ас и цец ца йоккхуьйту, со ахь юьйцу пидорас, хьо чу ваьлли, хьаллати ала, Ӏийса, хьан и доттагӀа, хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш йолу. Собар де, хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш йолу, и пидорас ю, хьо вецан йолу, цуьнга шен камера хьалаайта, хьо чохь йистхила, ас таханехь и дӀа ца нисъяйтахь, со ю-кх шу пидорас. Ӏийса, ас сайн тӀе лоцу боцу. Шаьш боьрша таг вега, хӀинца аш латеш, аш латинчул тӀе, ас хьаллате шуна. Со ас уже ган а гуш вистху. Но ас цунах пидорас, ас ца йойту, цо бохуш йолу пидорас со ю. И цӀахь а ву, со цӀахь вац, со хьаллате камера. Хьаллате. Делан дуьхьа яц шу цхьаъ таг ас ма боху шу цхьаъ. Шу Кадыров вара яц цхьа таг яьлла, хӀунда къам духкуш ерг таг яц. Я то, шен къоман къам нах бойуш ерг таг яц. Шен къоман зулам деш ерг таг яц. Цхьа а молла таг яц. Цхьа а молла нохчи яц, шу молланаш шаьш суьйлий ю. Шу лаца бух тӀам бац, шу цхьанний тайпанех тукхамах хьакхалуш яц. Шу кхахьпанаш ду. Хьаллатеш хӀинца шайн камера, хьаллатеш? Хьаллате, но дуьненна дӀагойту вай, шу мел дӀайолу хӀумаш ю. Дера гойту, со вага хӀума дац, со тайпана тӀерло ву, сан вари да галанчӀо жер ву, кхетий, со сайн бой бийца бух бу, шу санна дӀайолу хӀумаш шу признавать еш вац, я йийр йолуш вац. Ас шу пайхамар педофил ца йо признавать. Иштта долу бер тӀе йиллина йолу, буй хьакха балет, аш соьга пайхамар ю олуьйтур дац. Шу нир ихчи. Хьаллатеш хӀинца шайн камера, мичахь ву? Ас сайн йоӀах наложница хьоьга йойту ца йойту, со хьожуна. Хьаллате хьо таг боьрша яла, ас хьоьх хӀума йийр ю наложница. Хьаллател? Хьаллате! Хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш ма ду шу кхахьпанаш, Ӏийса. Хьоьца йолу говног хьаллате ала, камера. Халид, а бен Дела дала де, а камера латича. Дела Ӏийр вац, аш Ӏайтиш со, аш Ӏайтиш. Шу Аллахе боцу ницкъ бу, шу мичахь хир бу, шу Аллахен тӀе дӀаделла ма ву со. Шу Аллахе дац суна дан хӀума. Шу Аллахе дац суна дан хӀума. Аш хӀун йийр ю, аш хӀун йийр ю, шу Аллах, хӀунда аьлча соьца бакъдерг ду, шу Аллах балабол ю, аморальный бог ю, бедуинский. Хетий, шу Аллахе цхьа хӀума тхо динца, тхо дехца сица дохуш дац. Хетий, шу Дела а ю дӀаяьлла хӀума. Шу Дела а ма ю дӀаяьлла хӀума. Халиф. Халиф, Ас шу нах теш болчу, ас и нах теш болчу, шу Аллах дӀа Собар де, Эл хӀуми бух баба йо, Ӏийса. Каре зуда дӀанисса мегаш йолу. Каре зуда дӀанисса мегаш йолу. Аллах дӀаяьлла хӀуми боху ас. Аш соьга ма алийтиш яц. Аш ма, со сайн дайша, сайн дайша хӀуман тӀе тойжан. Ас сайн Аллах. Абарде, Ӏийса, хьаверза, хьо, абарде, собарде. А, за, зистхила, за, зистхила, саци а бат, зистхила. Халиф, хватит, да, это, не реагируй так, чё, жёстко не реагируй. Церкви да хӀума дац, они самого слабое звено затрагивают наших женщин, поэтому хьо хьер вол, ну, церкви ма бац, ни чем они ещё могут тебя подколоть, хьо кхерлуш воций хууш ду, гуш ду. Цундела дочь, мать, это ихняя signature, церан почерк ма ю, не надо. Может быть, это не Ӏийса был. Ӏийса тут при чём? Он сидит, слушает. Цунна хӀун хаьа, иштта хьайн нервничать ца деш. Иди готовься к интервью с Саляфом, розовый халат югӀа, хьайн хаза ламаз де. Собар де, собар де, со къинтӀера вахалу. Маца хир йолуш ю? На ровном месте довнаш ма даха. Иса сидит, слушает, пусть слушает. Он же никогда ничего плохого не говорит. ЛадогӀайтийша. Иса царна чу баьхкина ма бу, Иса беш ма, Иса аккуратнаг ву, вуьш иштта угрозаш еш беш ву, вуьш. А может быть, нет, может быть, или он подослан 50%, или он просто сидит, слушает, чтобы какие-то выводы делать для себя. Поэтому, когда мы точно не знаем, зачем зря наговаривать? Нервы трепать твои, зачем? Ӏийсага ма ца боху, шеца волу накъост, хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш ма ю, хета, цуьнга хьая, шен камера, ас вай кхоьллина Делора, ас дош ло-кх, со, ас таханара хьаллачинчул тӀаьхьа со просто хьо чохь Ӏийр вац шуна, ас до, Аллахьа личный мостагӀа вац, ас цунах мостагӀа дийр ду шуна котамаш, хетий шу? Ас Дела да Ӏад Ӏийна, ва везан Дела, оха тел бид боху шу, дохко догӀур ду. Хьаллател хьайн камера боху ас ве. Ас сайн доьзалх шуьга наложницаш бойту ца бойту, ас гойту шуна. Я нохча цхьанна доьзал, я булха нохчочун йоӀ, зуда, ас шуьга хьеха йойту ца гойту, ас гойту. Хьалате хьайн камера. Хьалате. ЧӀогӀа кӀентий да, Аллах шуьца ву, Путин шуьца ву, Бен Салман шуьца ву, педофил шу ю, Малик шуьца ду. Шу бакъ Аллахьан некъа тӀехь дац шу, педофилах пайхамарийн лелаш болу некъа тӀехь. Хьалате гайтча, шу кхера дезаш ма дац шу, цхьанна дӀахӀу дан ю, яздай сообщенеш, дӀахӀу дан ю, со-м кхоьрур вацара, со-м ца кхоьру цхьанна хӀуманах. Со кхера везаш, но аша единственно шу нах, шу муха алар вай дайши кица ду-кх, дов лело. Яжа йо дицло. Нах боцу нах буй, цаьрца царна гергарло лелочул нах болу нах царна дов леладар гӀоле ю. И цо кхачош ма ду, шу хӀун ю, и цо кхачо ду, дайши кица ду. Хетий? Шу нах яц я гергарло лело, я дов лело. Халиф, у тебя интервью через 20 минут. Халиф, дорогой наш. Всё, всё, ламаз вер. Йо, ламаз са эца, Ӏийсас, короче, дог этина, уже барахлиста ду. Шайн дисто. Лейла, марш йогӀу, Лейлочка. Лейла. Марш йогӀу, Заза. Халиф. Арвела намашур. Да, Халиф, этот, я только что прочитала, что у тебя интервью. Самиаллаху лиман хьамда. Аллаху акбар. Тревожится у вас. Кешам бешару. Со хези, Заза? Хез, хез, мила ву хьо? СургӀо вац. Ӏийса вац. Эцунга ладоьгӀуш Ӏаш дукха ю, суна иза обычно да. Сельский, обычно сельский кӀант ву аьлла хета суна. Эцунга иштта остро реагировать дар хӀун ду те? СургӀо, марша вогӀу, со Ӏийсага хӀума ца боху, Ӏийса царна чубаьхкинарш бац шайн кабинеташка разный бала. И Ӏийса верг кхин цхьаъ ма вуй кху чохь хиъ аш, 24 на 7 дӀаязвеш ма бу. И хӀокхунца йолу мукатис верг язвеш ерг. Ӏийса опад ойла каситта вайтина ву, сельский. Это, ну, ас хӀун боху, и шаьш яздинчунна, кхидӀа дӀасаянца яздича ма ца тоьа, хетий? Нехан зударий, бераш, наложница до, бамбица еш ю иза дуьйцуш. Церан сунтхой нах яций бохуш. Вай дика ду. Ица къамелан тӀе а оха тхой сунтхой нах яц, тхо сунтхош кхача, оха дӀабошур бу шу. Вай шаьш хьагойту, шаьш мила ю хууш, йист хилийша? Сунтхой вай, унадинча, церан сунтхой нах яций, цаьргахь зуда юьтуш йолу. Вай йист хила котамаш боху вай. Халиф, хьуна юьртахь Ӏийса санна иштта Ӏамал йолуш нах гиний хьуна? Бу, дукха бу. Ну, Ӏийса именно иштта под ойла, под шланга косить деш, я иштта хабар дийца ваийтина ву. Просто так ваийтина вац. Вуьш тхо чохь Ӏаваьхьар волуш. Хьо чохь Ӏаваьхьар волуш вац Ӏийса, крыша ца хилча. Шен дахарехь, хьо чохь ша Ӏе хиллий хаийта а ваьхьар вац. ЦӀарах санна царах кхоь. Ну, хӀара цернаг вуй хаа проблема ма яц. СурхӀо нах Ӏовдал ма бац. Ну, ас хӀумма а ца бо, Ӏийса, хьо Ӏийно, ну, Ӏийса, цхьа хӀума ду, цхьа хӀума. Тхо дийна хилахь, ца хилахь, ша вай жа, хьан доьзалшна, хӀара къамелаш дӀахезар ду, хьо педофилан тӀехуьттуш хилий, хьо боьрша доцу аяташна тӀехуьттуш хилий, и жигти буй, пуьгти, и хуу дина оправдать. Хьан доьзалшна хьо таг хетар вац, ас иза-м дош ло хьуна, Дела воккха хетар вац. Хьо чул вийла. А цхьа цамгар ю дехаш хилийта, хьуна лечение еза. Ю, ю, ю. Исламофоби ю сан дехар. Ас аьлла, со болх ца беш ахча даккха цхьа вариант юьту аьлла шу веана вара ву хьажа. Нес шу болх бу-кх, и молли, мотт тухучунний болх бу-кх, цхьа а болх беш ца волу. Там 100 тысяч предлагать деш ма вара ван. Ӏийса чу веана. Соцур дарий шу бохуш. Соцур варий хьо бохуш, предлагать деш, 100 тысяч предлагать деш ма вара. Ва мегар ду, дуй кхе пайхамар педофил. Сан оран тӀе дуй бе мах кхабан, ю дӀабол бе бу проблеме. Такие, я мегаш дац, де, ду пайхамар, халялина. Халиф, интервью ссылканаш хир дуй хьоьга? 20 счётчик шу, 20 счётчик кечйина, кога пӀелгаш тӀе, коча ваьккхина, Рамзан Ахматович сан ссылканаш ду. Короче, пол усташ бу запасехь, семь уста, 74 течение тӀехь ву со, диъ мазхӀабехь ву со. Это Аллах, пайхамар, ша болу пайхамарш къобал беш ву со, чӀагӀвина ву со, маъ сан. Али, лая ма интервью лур ю ахь цара. ШафиӀи мазхӀаб интервью. Да, ву, предлагать ю. Ӏийса, хӀокху. 100 тысяч предлагать деш вара. Ӏийса, 100 тысяч-м ца со, Ӏийса, а дуьнен тӀехь мел долу рицкъ дац, аша и хьаделчи, я сан хьажа, сан мел болу хӀума дац, сан мел болу гергара тӀерлой тайпа, сан ненахой, сан доьзал, аша ша бош кхехкош хилчи, со уже юхаволуш вац, суна тӀохал дӀаду, шаьш леринарг охьа ма дилла боху ас. Но пусар хам бац шу. Шаьш шайн хӀуманна тӀера юхадовлахь, пусар хам бац шу. Шаьш леринарг охьа ма диллаш. Шуна хӀара оха марха ца доккху, тхо а бац шуна пусар хам. Халиф, тхуна угрожать дечохь вац хьо, Ӏади. А, вац дера угрожать, ас дан а ца до, ас аккуратно дӀаболуш угрожать ца деш. Ӏийса, шу пайхамар педофили суннатехь санна зударий бераш тӀекхийда. Мегаш дац тхуна кхетта, кара ца йогӀучу хенахь хьан зударий наложникаш лаьцна, хьо цӀа яийта кхийта до цӀернаш питане, хьан да-нана дуй хӀинца, ас цхьаъ аьлла, да-нана долчу уьйтӀа а вахана, шайн кӀант сацаве, тхо кӀант хӀун яздинга, бун, хӀун яздинга къотӀалйина хӀума ю бохуш. И хӀумаш дийцийта йиш яц со, Ӏийса, со нохчи ву. Шу кхахьпанаш дуй, шу суьйле кхахьпанаш, шуна меге. Шу педофил пайхамаран мегаш хилла, не зударий насиловать бай, сий тӀе кхийдий, хӀун яздинга, на секс наложникаш бай. Шу проституткашан мега, Ӏийса, шу бусалбаш ма ю. Нохчичун ца мега. Хьо мел йоккха дӀаяьлла мудах яла, хьан денен къа ду, кхетий хьо? Хьо цхьа, хьо котам цхьа стаг хир ю мотташ, къа ма хьегий цара, буйш боцуш, гӀовчу, хьан денен къа ду. Церан сий тӀе кхийдий, цаьрга хьан кӀант хӀун яздинга сацае бохуш, церан уьйтӀа яха йиш я ас, айса хьо сацор ву ас, Ӏийса. Хьан дегнега ас хӀумма а бохур вац, ас хьоьца дерг луьстур ду. Шу просто нах яц иштта шайн хӀума листа. Шу пайхамар ца хилла таг, дӀа а лечкъаш лелла кефирш ю ахь. Кто отомстит за меня? Бохуш, тӀехь яьккхина зуда, вообще 70 гуре лур ю хьуна оле, цхьа оха стихотворение яьккхина, зударий бойуш лелла ю шу педофил. Шу ю иззаш. Шуна юкъахь цхьа а бош хила ма яц, Ӏийса. Но ас юха тӀаккха а боху, вай кхоьллина Дела вара, ца цӀерачарна тӀедогӀун, аша церан дог дохийна. Не то что аша тӀе пӀелгаш Ӏийдарий, сий, ас шуна просто бӀабу ца йойтий. Аша боху дӀаяьлла, и цо яздина, и ю хьуна со, ас шуна бӀабу ца яйтахь. Шуна ас просто кхин шалгӀе, аша хӀинца шу йолу проблема кхоллаелла йолу. Ас двойной сов ца яккхахь, со таг яц шуна. Давай, шайн шайн хӀума, шаьш лерниг охьа. Да, иштта реагирует, и нах хӀума шаьш ца луьйш. Не реагирует. Не, хӀокхарна хӀума тхан, хӀума тхан. ХӀокхе цхьа дисо угроза, просто хӀун ду иза? Дера шиъ я, и цхьа гина, хьо вывести, ваха, кхарна дезарг дара, и дам дала, хӀун боху? И цӀе шаьш хьабаьхча вывести, ваха ярча шайн юкъара цхьаъ вац, и цхьа, муха алара цунах, на расход пустить ца веза хотя бы. Шайн юкъара цхьаъ. Со Аллахе мостагӀа, бусалба дин ма дара дӀадуьйцу, аша бусалба дин ма дара дуьйцуш ву, Ӏедална реза вац, Путин дӀаяьлла хӀума боху ас кхеран шу, халиф Василий Васильевич хуьлу. Со массо а хӀума, вай, со цхьаъ, суна цхьанна зе дийриг, вай цхьаъ расход вай ца веза, хотя бы цхьаъ расход. Ва хьан камера, вай чуьра доьзалхочун наложница яьлла, расти, вай цуьнга хотя бы са юьхь гайта шайна, со мила ву хаьаш вац шу, шайга дӀаязъеш, мичахь ву хаьий, хӀокхара, вай аш шуьга, ас олу шуьга, сайн адрес олу аш шуьга, со мичахь Ӏаш ву, со юьхь гойту аш шуна. Но и цхьаъ мукъана расход вогӀуьйтий? Цхьаъ мукъана вогӀуьйту. Хьалатий камера. Вай шу просто дӀайовзуьйтуш ма догӀу, дуьненна а шу нах йоций. Шу ублюдкаш, продажный кхахьпанаш дуй, нохчийн къомана а, хӀо дуьненна а дӀахоуьйтуш ду вай шу, мел дӀайолу хӀумаш ю. Ваьтти, дӀаязвеш вуй хьан цигахь? Яра ву. Суна Вот цхьа мотт, хотя бы, Лёха, хотя бы, дуьнен тӀе цхьа мотт хууш верг ву, хӀара суна дог этӀо вай, цхьа мотт ма ца хаьа хӀокхунна, я нохчи, я гӀазкхи, я цхьа, суна цхьа вистхила хууш цхьа ву, я, да, мле, ну. Со оккупированный вац бохуш, гу япе, со оккупированный вац бохуш. Нейтральный территория тӀехь нисвелла ма вац хьо, япе, цхьа. Просто хила цхьа в квадрате ма ву хӀара. Со цхьа пхи эзар ламаз я цхьа вошан связь дӀа ца йилийта. Я 2 года сидел у нас и ладугӀу, шен дин Ӏама а дина, и цхьана муллица ван моьтту ваьпи. На работу устроили его. Америка бац, Лёха. А? Ваьпи Ӏамбат дийца ма волу, лета арчена. Лёха, продвижение, я мёнзу. Да. Кху чу нормально, шен муллица ван. Психологически картина хӀотто гӀерташ, ца хӀой? Маша дуй, дин чуьра араваьлла, хӀуьлу, цара муха бахара цара со, семейное положение иштта хилли, важа хилли, хӀара хилли бохуш, цхьа шайга цхьа хӀума. Да, тӀе а кхуьуш нахана. И неӀалт хила шу нах, нах яц шу. Шаьш дуьйцу къамелан бало доьхнис, шаьш шайн багара ара долчу элп, цхьа элпан дац, бух бало нах яц шу. Да, шаьш дечу къамелан бух бало вообще нах яц шу, шун бух карор бац цхьа а. Эх, нохчийн мотт буьйцуш лелаш просто дог эцна. Оццул нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къоман юкъахь, оццул боьха хӀумаш муха хир ю? Оццул борш йоцуш, цхьа стогал йоцуш, цхьа адамал йоцуш, ю цхьа Делах тешаш ду а боху. Аллахьан лай ду, эй, шу Аллахьах тешаш ду. Ведаш, шайн Аллахьах тешаш вуьйдиш, тхо Дела Ӏад вити дац. Шайн Аллахь волчу оцу гӀамаш дӀагӀойш. О, тӀаьхьа де тӀулгаш доуьйтур ду шуна диканаш, шу дика Ӏад Ӏийрина. Вай тӀулгаш хьоьхуш дӀалелар ду шу. Иза хӀума тӀе, шаьш арадаха дац, цицко санна хотя бы оцу хӀума тӀе хӀума кхоссий, хӀума делаш не шаьш. Царна оьзда хилалаш цигахь. Цицкел баш оьзда ца хилла, ца леллера шу. Шун дин дохьуш вайна боху. Булат, марша вогӀийла. ХӀун ду цигахь? Массо. Болх дӀабеларий? ХӀаъ, дӀабелара. ЖӀов тухуш Ӏича дӀаболу. Уборка йина шайга дӀа листа а йина, кечйина лаьтташ ву, кхин цкъа хӀинца. Цхьа-ши поход дийр ю. БӀаьрг тоха. Ӏа тӀекхачале. Цхьа-шиъ карийна, тӀе ца верзахь, сагатдар лийр ма ву. ХӀокху чу ваьлчий, даим буто ву, хӀокху чу дохко хӀоттийна Ӏаш хӀокху чохь. ЛадогӀа терпени ца тоьу, дӀа дехьа чу волу, дехьа чохь, иштта цхьа новкъа дуьйцуш хуьлу хӀинца. Оцу армло болчу чу ваьллера со, оцу чохь ша декъа. Армянаш ма-диццара, даим и юьргӀа шайна тӀе ийзадеш, шайна тӀе ийзадеш къамел ду. Родновер бохуш долу хӀуманна цхьаъ а, аьтте догӀуш хӀума а дац дуьйцуш. Массо а шайна тӀе юьргӀа ийзош. Кхин бахьаш. Булат, марша вогӀийла. Оцу чохь беш бара шайна тӀе юьргӀа ийзош, и цхьа шайх а болуш дийцича. Мел Ӏовдал къамел дуй цара дийнарг. Иштта масийттаза а хилла сан цу армлошца царна къамел баккхийчаьрца а, кегийчаьрца а. Цхьа бос практически дац, и цхьа варриш, вичара хьатӀе варриш закони, церан понятияш. Вообще, хӀун кхета бу? Вахуш. Царна Ӏовдал ма ца гӀерта, царна иштта. Шаьш ма-дуьццура, дӀанийса ма гӀерта царна. Царна массо а агӀор, постум беш, иштта массо а агӀор ойла еш ма ца дуьйцу цара, деккъа шайггара дуьйцу. И цхьа ватан со чу вахе, дара цхьа Тигран ву, арийч бу, арийч ву ша бу. Да, да, со. И ша ешши цхьа тера цхьа хӀударш ду-кх уьш, хьуна бакъдерг деза. Цаьрца дукха тайпана нах царна эсэм. Къамелаш дина ас иштта на этой почве. Ас вай кхетам дӀабийца волчу багош хӀиттой дац. ХӀан-хӀа, бохуш, киват деш, иштта. Вайгара кхетам хьаэцар доцург цаьргара кхетам. Вай хьаэца цхьа меттиг бац шуна. Цаьрга ладегӀара иза хьайн кхетам дӀабалар, хӀу, хьо кхетам. Со вац цу чу, Халифе интервью ял кхаьчча, со цу чу дац, ца дац, момента. Так ур барх цу чу, шех кар вери, сон цу чу. Ай, гур бу ай. Арийца мичахь хуьлу, арий тӀе ле йолу империяс юкъа хьарча а дой шайх, кога кӀел дулле кхаьбна долу къом хилийла, и нах хилийла, иш муха хӀу аьлла, ну, сан коьрта чохь тар ца ло-кх и арийца бохуш долу хӀума муха аьлла. Цара оцу империяс шайн болу, шаьш буьйцуш болу мотт, шаьш бохуш хилча, хӀаллакбина дӀабахийтина шаьш, цу нахах доьллуш ду, цу нахах доьллуш ду, цу нахах доьллуш ду, иштта оцу нахаш, оцу нехан мотт, ций шаьш эделла, иштта шайн метта юкъахь и гӀуртӀ бу бохуш волу таг. Шайн хӀу родновер аьлла долу хӀума муха дуьйцур ду? Родновери долу хӀуманна билгалйоккхуш долу, уггар хьалха цунна дала долуш долу хӀума мотт ма бу оцу къоман, оцу адам мотт бу, оцу маттахь ду ша долу и цунна вера дӀанисдош долу хӀума оцу маттах ду. Оцу матто далош ду цунна мел долу и ритуалаш хилийла, хӀуъ хилийла, и массо а хӀума оцу матто шайн аларца дӀагойтуш, дӀадуьйцуш ма ду. Ахь хьайн мотт ца хилча, ахь буьйцуш болу мотт, хьан мотт ийна лелош, ахь талхабина лелош хилча, цара дуьйцуш долу къамел цхьанний агӀор догӀуш ма ца хуьлу тӀаккха. Цаьрга ладугӀуш Ӏаш вела а вели цара. Туьйра дуьйцуш ду-кх шу шайна цхьана хӀуманна там бан гӀерташ дуьйцуш ду-кх шу али, кхин цаьрца къийсар цхьаъ а доцу хӀума ду, къийса хӀума дац цаьрца цхьа готтур билггал охьахиъна цхьа къамел дан охьахиъна ца хилча. Халиф вара я. Мощное интервью, нормально. Дика яра, сразу выложить йина цо. Выложить йийр ю элира цо, цо йийр ю, Халиф йийр ю выложить. Договорились. Кхин мила вара? Цхьа а ма вацара. Юкъа гӀерташ. А, ша верг дӀавайна вара иза. ХӀинца вот чекхъяьлла иза. ХӀинца чекхъяьлла. Чекхъяьлла. Маршалла ду шуьга массаьрга. Халифе интервью дӀаелли. Нормально он это. Всё, отлично он. Дика яра, дика яра. Прошёл. Маршалла, маршалла. Эзар ифтарис деш ву. Со любой метте, со шинхьа ма хилла, шинхьа ма хилла со сразу. Оля, да, устази даже мила вара, да, гӀант дӀадохуш верг вацара иза, Сулейманан, трон хьайохуш верг, цуьнга сан движенеш ма яла со. И сто последний цӀе хаьа суна, аллахьи. Сотеннаги. Бу хастам, хьо волуш ву. Иштта хьаьнга-хьаьнга дӀа ма йийца. А, цунна шен мах бу нахьа, цхьа миллион доллар суна а дийзина. Тхайн къоман гӀуллакхе Ӏаж ву. Хизархан, дезахь, ца дезахь, хир долуш-м ду вай, вай дайна дӀа ца дахахь, цхьа дика догӀу ма дац хир. Дера вазлура дац, лично со вийна дӀа ца вахахь, со зуцар волуш ван. Дала мукъалахь. Дела, молодец ву, молодец ву. Дика вистхилар, дика элар, нормально, всё отлично, красавчик. ХӀокхарна дӀахаийта а деза, хӀорш хӀун нах ю, хӀун нах йоций, нах берг нах, нах боцург нах боций, дӀахаийта деза хӀокхарна. Молодец. Иншаллах рахман. Дезахь, ца дезахь, цӀена дин дӀадуьйцур долуш ду кху. ХӀокху молланаш цхьа петух, цхьа таг а яц и дийца. Аллахо, пайхамаро кхечу кепара ма алахь бохуш, цхьа хӀума хьалаца аьлла бохуш, цӀог дойуш. Маьждиг чохь микрофон хьа а эцна, иштта дӀайийца ма еза, педофил а ма яра. Дела вазлур еза, хьовсал хӀара ю бохуш вай пайхамар аьлла. Хьан цхьа дӀадийца, тилоца ца лоцу хьажа, нохчашна бусалба дин. Ден докъа тӀе йогӀуш. Шаьш лелош доцуш долу дин леладайта гӀерташ бохуш нохчашка. ТугӀи, короче, хезар Ӏамал дика а ду, дуй. ТугӀи хьа а йо, хьо хьуна хьан цхьа идеологи тӀе а хаьа вай. Шаьш, короче, миллиардаш ахча а ду хьуна чу юхане террорист йина оха хӀокхахь. Это, топ ту, жӀаьла санна дӀа а карчай. Сегодня замочили одного террориста бохуш. Это, чӀогӀа дика идеологи. Юха прямо цу идеологи чохь а веа а ву, цаьрга а вовше боуьйтуш. Вай дӀавахьа, хьуна кхин хӀун оьшу, хьуна кхин хӀун оьшу, ша цӀена кайф ма ю. Хьоьца тӀом баьккхина, хьуна тӀехь аген, хьо вийш, ахчанаш догӀу. Зачем, когда вот самый кайф ю кхара инструмент? Ну, это вообще просто кхиъна Ӏаш. ХӀокхахь цхьаллиг цхьа вайна мостагӀа оьшуш вац. ХӀара вай йолуш йолу идеологи юй вайна и юкъа там эца. Вот он нас сожрёт там изнутри. Цхьа дерг цхьа внешний враг оьшуш вац-кх вайна. Нагахь санна иштта дӀахьахь, вовшийн лулахочунна дуй, мостагӀа хир ву, мы друг друга сожрём. ХӀунда аьлча идеологи деш ду и хӀума долу хӀума. Барт ца хуьлуьйту вовшийн. Ахьа ма-аллара, эцу лулахочунна дуй, туьха да, ваха а дуй, кӀант, бер дахийта, и барт дӀабаьккхина хьалхалера болу дуй. Как сосед этот, как ближайший твой родственник. А щас мостагӀий дина вай гӀо дина. Хьоьца, эцу лулахочо ца къуьйсуш хӀума дац хӀинца. Доза къуьйсу хьо, беш къуьйсу хьо, хӀокхахь хӀара иштта дини, вуьшта дини, хьоьга чу оьшу, дехьа-сехьа. Ерриге вот этот цхьа адамалла доцу хӀума ду вайн коча оьллан. Боккха бала бу, нохчийн кхеча бац, они думают, это Ӏаьрам мечеть, хӀара ду, важа ду, хӀинца ахча чу деана ду, хӀинца дӀадер ду, хӀара ду. Дер дац, это всё останется. ТӀекхуьуш бераш ду. Ихний мозгу останется. Вайн Дела дӀадевр ду, а тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение юй, церан хьекъал царний дуй, хьалакхиор ду. ГӀиллакх, гӀуллакх бохуш цхьа а бац, цхьаьллиг цхьа хӀума дац цигахь. Долу хӀума хьуьжаре дӀалуш бу, хьуьжарехь хьехош дерг ерриге аьрбу яккхаялар яра. ХӀокхеран дин ду бохуш долу хӀара пошлость. Иза хотя бы и Ӏамош яц царна. Мел дукха Ӏамош ял истори Ӏамайо цара царна. Дуй, шайн правительшийн хилла йолу истори. На какой нохчичунна оьшу яхкаелла йолу Ӏарбой истори Ӏамо, для чего ему надо? Ибн тому, ибн обезьян, ибн маймун, ибн маймуна, маймун сказал, этот маймун передал, того маймун там этот, вот сохранили этот хадис. Вообще, адамийн коьрта чохь дохуш, какой маймуны, маймуны, десяток маймуны передали там этот, это достоверный хадис. Али дац, топ али дуй там, доверчивый нохчашна дуй, эц чу кхуссу кхара. ТӀаккха нохчо, бакъ ма дуй, эц тӀе а товжий, ункур бетташ дуй, до сих пор хьабохуш бу. А цхьа хӀума алахь, хӀан-хӀа ма ала иштта, шаьш ункур детта далийта боху. Таханлерчу дийнахь иштта система ю-кх вайн чукхоьллина. Даже бахьа а ца бохь. Вообще шайгара хӀума ала дуй, къонахалла ца гӀо, хӀокху дегӀмаш долуш болу кӀентий дуй. От своего лица дуй, хӀума ала ца боьхьуш дуй, бу-кх и кӀентий. Но хьоьца латар а, тхьа вовшах воккхур ву цара, как конструктор. Но дин царний цхьа хӀума аьлча дуй, ты будешь говорить, но они как трусы будут там этот, иштта положение ю-кх тахана тӀехӀоьттина нохчийн къоман. И дӀа ца йийча ца йолу, халифо ца йийча ца йолу, или кхечо ца йийча, цхьаъ ву, цхьаъ хила везаш ма вуй вай хӀара къоман, цхьа бала а кхаьчча. Делахь хӀара-м нийса ма дац, хӀара нормально лар тӀехь адамал хӀума ма дац хӀара, хӀара хуьлийла дуй те Делера? Сабар деш, цхьана хӀуманна ойла яй вай аьлла дац, эцу тӀе а баьхкина. Каждыйчун ойла ян меттиг ма юй. Цхьамма бахара, элира бохура, молла ю бохура, коа цо боху, цо и хӀуманаш дуьйцуш ма дац, там и нохчий гӀиллакх-гӀуллакх ду цара, бусулба дин ду бохуш, и дуьйцуш. А Ӏаьрбо ерриге этот разврат, извращенство, эцу Къуръан чохь долуш долу хӀума моллано дийца ма ца дуьйций. Цундела бу-кх дац нохчий там вообще. Нохчаш цхьамма цхьа а роккхахь хӀара дац, хьуна чу жин доьллина хьо, галваьлла аьлла дац. Цхьа хӀуманаш а ду, эс тӀехуьлчу Ӏедал ду, тӀаккха вай и пекъар дӀа а гӀой, там и хьийза а вой, вай хӀокху-хӀокхара хьийза хӀара нах йоцу хӀуманаш вай тайла ма дац аьлла. Я, тӀаккха. Иштта положение ю-кх вай тахана. ГӀазкхий шайн чу а волий дац, эца олуш там бац, я и швабарш хьекхайо, а вайчара и дӀа а вигий, там хӀун аьлла, и жинаш арадохуш ду цхьа медицинский цхьа учреждениеш хир ю-кх цигахь, жин арадоккхуш. Тухий тхьа эца моллано дуй шен хирга дай эца чохь, цаьрга керкхаьчна долу адам дуй. ХӀаъ, хӀаъ, али дуй, хӀунда аьлча ша ца вейта. Иштта положение ю-кх вай тахана, берш а дан, жин чу даьлла ду. А нагахь санна кхузахь дуй, жинех, жин хӀума яц, хӀара ду. А шайтӀанех, жинех теша вац аьлла хьуна. Вообще там Делах ца тешарг сразу веш ву хьо. Бусурба вац олу хьо, обязательно шайтӀанех теша веш ву хьо, Делах теша. Иштта положение ю исламехь. Обязательно шайтӀанех, цунах теша веш ву, нагахь санна шайтӀа хӀума дац аьлла, всё, дӀадаьлла ду хьан, хьан хӀума, кхин хӀума бохийла а дац. Иштта положение ю-кх вай декъаза таханлерчу дийнахь. Кхерам бу-кх вайна чу биллина, конкретно. И кхерам вай хӀуъа дина арабаккха беза. Каждый человек, тем более зударшна хӀокхарна дӀа аьлча, хӀорш кхета а ца кхета. ХӀокхеран бакъо вообще бусурба динехь дуй, вообще ничтожный бакъо юй хӀокхарна. Ала дош доций, вообще жоьжахатехь богур болуш ма бу ерш берш. ТӀаккха хӀорш бу там, хьуна хьо галваьлларг лелош. Кхетам дӀакхачо беза хаза, олуш варг дийца дезаш, дийца хааш волчо дуй, муха дан. Чистый вот этот Къуръан тӀехь мел долу хӀума дуй, нохчичунна дӀакхачо дезаш ду. Насколько этот подлый, коварный хӀума дуй, молланаш ца дийцина мел долу хӀума дуй, чохь дӀадийца деза-кх вай. Эс тӀехӀотта а веза каждый кхетам мел болуш волу нохчи. ХӀара халифе мнение яц и, каждый хӀокху хӀуманна эвеан дуй, масийтта шо ду, иштта ладугӀуш ду, и долу хӀума проверить деш хьавеана волу дукха бу хӀокху чохь. И хьалха, и шайна хаа а хууш, цхьаберш яла кхера а кхоьруш, шайнаш шо-кха бохуш ду шаьш, иштта хилла. Но таханлерчу денахь вай арахь ду, арахь долчу чу, цӀахь болчара-м и дийца йиш яц, цаьрга хӀума бохийла а дац. Но вай, в любом случае, кхетам дӀакхачо беза. Оцу пайхамаро лелийна долу зулам, цо далийна долу бер, 6 шо долу беран тӀеиккхина йолу и хӀума нохчийн къоман дӀахаийта еза. Шича ялийна, шен кӀанте шен шича ялийна, цунна и шена хаза яла дуй цунна, И цуьнгара юхане, и цуьнгара хьа а яьккхина, шена ялаяра и долу хӀума а дуй, иза кхетам дӀахаийта деза. И настолько он педофил дуй, ерриге система дӀахаийта езаш ю-кх иза. Хотя Ӏарбашна цхьа хӀума отрицать деш дац, иштта тхан истори ю и олу цара шайга хаьттича. Но нохчашна Ӏарбойн истори ма ца хетий, а нохчашна шой, это собственность хета церан, это ихний собственная религия. Цундела вай ала дезаш ду и, алло, юхатерза, хьажал, хӀокху хӀара ду. Нохчийчун ахь долуш хӀума ду хӀара. ХӀара вай йиш яц хӀара лело. Делахь дукха вахвелла со, и дийца буту Хьасан дуй там, и когда-то дика дийцар и. ДӀаволахь, дийцам хила ма хуьлий и. ХӀара борш доцу дин дуй, там нохчашна шайн коьрта чохь дуй, мел хӀинна ситӀо кийрахь дуй, дӀа а боьхкуш, ша вуьзна вуй бохуш. Оказывается, педофил хӀокхунна рабыш а хилла, масийтта, 10-15 зуда а хилла хӀокхунна там этот. ХӀокхунна ца хуьлуш хӀума а ца хилла, Ӏуьйранна дуй, саха нах бийшинчохь, тӀе а леташ дуй, грабить беш хилла хӀокхо там, когда сон такой там это. И жӀаьлеш, и когда их чувствовали нападение там, цундела дац и жӀаьлеш дуй, и деза шайтӀанаш ду аьлла цо там. Хьажа, ерриге там грабительский религия ю-кх вайна дуй, там дохлый осёл дуй вайна чу а кхоьссина. Да, живите нахер, блин, там и в болоте боху сан дуй, тёмный век, цхьа развитие яц вай, цхьаллиг цхьа хӀума яц вай. Седьмой век, пещере дац назад дуй, чудоьдуш ду-кх вай. Элита, эталон там этот в мире дац, нохчо ду бохуш дуй, весь мир там это хьадохуш долу. Вай Ӏарбо кхогӀа а дахана, олуш там бац, цхьа бехк ма буьллу шуна иштта. Далана. Ӏарбой. Делахь, просто обидно, да. Вели со бехк ма бу. Да, хеза, дер дацара, уж даккха ца гӀертахьара, дерриг даккха гӀерта хӀорш, гуттара. Маршо ду тӀаккха, марш. Ахи. Ой. Да, дика интервью яра. До конца аса дуьйцу, аса юкъа. Занят вара со. Да, алш вара. Жо, бандит. Леле, маршо, маршо. Маршал ду шу, да, вистхила мегий? Вистхила ма, маршо. Халиф, маршал ду. Халиф, и мичахь ду дара те интервью? Интерес яра суна. Вене волчохь, маршо, Вене волчохь, чу кхуссарш, бу дуьйхуш вара, дера мега сам дац нохчийн къоман, лачкъо, лечкъо, дӀалечкъа веш. Со шолгӀа хӀумаш ди, со нохчийн къоман зеле хьала вац, я цхьанне хӀусаме бала беана вац, я хӀокху дозвонаш со нах пытать дина вац. Это и важно. Вени, Вини, Вичи олуш канал ца хьо, ца хьо. Хьо, ссылка. Соьга цхьа хӀума ала кхин кӀентий, вай, начиная с, ну, где-то середины 90-х, вай юкъахь и говно олуш хаза цхьа бехк ма билли шуна. Яьржи и, Деба де бер и нах. Цхьацца бойуш, баян дӀа а бехи, хӀинца и говно йолуш ю вай юкъахь. Но вай шална дара кху чохь къамел, нохчий къасталой те, цӀена нормально нохчий. Къастало вай, хӀума кӀезиг дац, юха вай а дебар ду. Вай юкъахь и говно дебба, и цхьа ду моьттуш хаза, тӀе а хьарчийна, тӀе лаьцна, тӀе таӀийна, вовшийн тӀе а летта, нохчий летта, юха и говно летта, короче, бехк ма биллиш юха. ХӀинца дӀаер ю и, Дала мукъ лахь. Вай дебар ду, нохчий дебар ду, нохчий хӀума, нохчий гӀиллакхаш, нохчий зуда зуда хилар, къонах къонах хилар вай. Просто так кӀентий хир долуш дац вай, Дала мукъ лахь, вай цхьа чӀарх, цхьа шалтанаш санна кӀентий хир долуш ду вай кхидӀа дерш. ХӀунда аьлча с говном поигрались, олуш за цхьа хватит. Всё, уже понятно, короче. Цундела дальше уже определиться йини, шен нохчий хир ву иза. Ваций, вот пускай с говном идём, всё идёт, короче, и шен история, шен шайла, и ма-дарра дийча, и лело ма деза, лелош дац иза, короче, даже 10%, короче. Цундела вай а дебаш ду, вай нохчий хӀума дӀадер а дац, Дала мукъ лахь. Дуьсур ду иза, вай дӀахьур ду, Дала мукъ лахь. Вай тӀаьхьара тӀаьхье юй, цара а дӀахьур долуш ду шуна, къаьстина цхьа куралла еш дуй, ала ду-кх вай, хӀокху хӀусам чохь болу кӀентий, нормально нохчий, именно нохчий, шалтанаш санна хьалакхуьур болуш бу шуна. Иштта хӀусамаш маситта а ю аьлла хета суна, цундела вай а дебар ду шуна. Мы обречены на успех. Вай шолгӀа-кхоалгӀа вариант шен яц, мы обречённые на успех люди, Дала мукъ лахь. Вай нохчий, вай дай а ца дойуш, дийна диснарш дуй, вай кхидӀа гӀур долуш ду шуна. И Халиф, и мича хьажа, общий Радио Маршо группе чу ссылки йоуьйтуш, чтобы можно было бах там открыть, посмотреть, короче. Или просто как на Ютубе искать, аьлча достаточно, я поищу на Ютубе. Чу яйтира хьуна, хӀинца канал чу кхоьссина. Пора умывать руки, боху, от этого дерьма собачьего. Бедуинского. Халиф, смотри, братан, я, хьажал, я открыл канал, и здесь последний, предпоследний, сан мичахь хьажа веза, именно чтоб твоё интервью выслушать, короче. Цу канал чу ву со, и здесь последний чу кхоьссина аудио. Тортура. Последний. А, аудио формате. Я. Жизнь ворам. Так, жизнь. А, жизнь. И, секунду. Секунду. Жизнь и борьба. А, дика ду, карийра суна, да, хьожа со. Ну, потихоньку ладугӀуш хир ву со. А так, и говно по-любому дӀаерг йолуш ю шуна, самогатте хватит, уже надурились, дурью помаялись, хӀинца уже молодёжь кхин бахьаш тешаш яц, уже понятно, что малейший кхуза Европе хьавеанчун гуш ду-кх, ши бӀаьрг биллина оцу любой просто уггар цӀена ву бохуш, хьалаца любой Ӏарбо. Он достаточно, всё, он понимает, и до ахи, махи, до цхьа хӀума динарг, и хӀумаш кхузахь болх беш дац, иш лелаш дац, шайн Ӏарбой вовшех ца, Ӏарбоша просто ас лаш Ӏийча йоьриш, хӀунда аьлча аш нохчашна Ӏарбой цӀераш хӀунда тохку олу цара. Ца вешаш хуьлий, юха сацец волу, цхьа хӀума дина, Джандулла, Гайрулла, Байрулла, Бадрудди, хӀума дина, Асадулла, цхьа вообще цхьа, бывает, цхьа на первый, второй рассчитались, аьлча, муха хир дара, первый, второй, третий, цхьа дебилаш хуьлий, там, 100 дебилов, рота, подразделение, миччахь ву, дӀавелхаш, цхьа хьайбанаш хуьлий, и санна, и цӀераш ю тохкуш, короче, нохчийн хӀума дицдийна, короче. В первую очередь, и нохчийн хӀума дӀатаса мега дац, дицдан мега дац. Короче, нохчийн нормально цӀераш тех, короче, дезалшна. Уже шайн Ӏарбоша ца тохкуш, шайна иштта и цӀераш, еха цӀераш, короче, йо. Бистхуьлуш шайна, нагахь, цкъа шайн По возможности, вист ца хуьлуш, Ӏад возможность хилча, и возможность использовать йо-кх цара. То есть просто лагаш Ӏуьйдуш йойур ас уьш. Просто настолько нах яц уьш. Нах яц. Суна цхьанне меттахь кхузахь гадить еш жуьгтий ца гина. Цкъа а. Цкъа а ца гина. Ешам ю цара, ям ца телевидение, YouTube чохь и роликаш, им ладно, им гадить йора цара шай. Но Ӏарбоша просто хьан сосед и хилчи, хьо новкъахь дуьхьа кхетчи и. ХӀун ю иза? Общественный транспорт, цу поезд чохь обязательно видеосвязь, цӀогӀа деш, короче, хьайба хир ду, на весь поезд, короче, цхьа бежан хир ду-кх дуй. Обязательно и цхьа Ӏарбо хир ву, или цхьа негр хир ву, тупой, короче, хуьлу цхьа. Йо, очередь европейцаш шайн культурно воккханиг хьалха волуьйтуш, дезалц йолу зуда хьалха йолуьйтуш. Шайн гӀуллакх йош, хӀунех керст барий, минех барий, цхьа а Делах ца тешаш хилчи, мухха делахь европейцаш шайн рогӀанехь шайн лаьтташ хуьлу, ой, йовди, йовди, коньш, короче, хьалха йолий, и Ӏарбой, дыг-дыг-дыг, хьалха болий, бушт олий, и олуш хила дац, и тӀехье, и охьаюлча, кхин гӀиллакх доцуш, гӀиллакх ду-кх цара дерг, короче. И шерсть ю шуна, и просто и ничто ю шуна, и звать их никак, короче, цара хьажа ши бӀаьрг белли. Да, вай цӀахь бац уьш, чтобы вы могли посмотреть, короче. Просто цара лелош йолу хачеши, мачи, просто цара хатт хьовсийша цара, не просто къонах аьлла, просто борш ву-кх аьлла, цхьа алар долуш, кхидӀа цхьа стрижкаш ма яц церан, хьовсийша ши бӀаьрг белли, хьа а дийли, хьовс. Хватит уже, пора это говно, короче, от него отвязываться. Но опять же, ни к чему не призываю. ХӀорш дӀа а оьхуш, церан эмкалш хьатӀа муьйлуш, лелаш боху дела. Не, вай просто по инерции, вай муха дӀадахана, вай инзаре хӀу дуьнен чкъор тӀехь а лехчий карош доцуш, иштта къам ду вай, вай номер один къам ду. Нам некому доказывать, вай по факту ду иза номер один къам. Цундела вай по инерции дӀадахана нах ду, оцу Ӏарбоша дӀатесна дуккха ю шай и говно, короче, то, что они втирали Нохчийчохь, короче, Ӏуьйтанехь, короче, и цӀогӀа детташ. Цхьа масийтта миллион доллар чу хохкуш, йо, вайнаш, короче, джипаш тӀе а ховше, бакъволу цхьа дуьнен шайна хьаделла моьттуш, короче, хьо цӀа вуззалц вегахь, я елахь, это не значит, что тахана кхана вай юцу хьо, когаш тӀе хьош лелаш, короче. Вай, а вай по инерции, вай цӀа цхьана вартий нохчо цигара ваккхар вац. Цхьана дӀахӀортийчуьра нохчий юха волуш вац, юха вер вац, цундела вай по инерции дӀадахана, яр говнош, короче, просто элементарно человеческий. Ой. А, наушникаш дӀа ца яхьа, хьо. Хеш, ца хеш, иштта пал бом. Хьо хеш вац цунна, Томагавк. Юха, пока затишье. Оцу Ӏарбоший санна лицемерие йолуш къам къаьсттина суна гина дац, цундела жуьгтий, гӀазкхий, португальцаш, почти любой немцой, милла къом, мелхий, чӀентий, цӀантий, цӀантрой, гӀалгӀий, милла къом ахь аьлча, къамел деш юкъаметтиг лелош адамаш дагадаийта, хӀинца а зӀойнехь, езид, любой къом, уггар лицемерный, просто дош дошчахь доцуш, аьлларг аьллачохь доцуш, хьайна лаахь просто на несколько миллион евро контракт, договор, де, хьо кхана Ӏуьйранна техника а йолуш уьйтӀа веача, а, сан ойла хийцаелла олу шуна цара. Уьш просто дош йоцуш, шайн аьлларг аьллачохь доцуш, лицемерный, просто продажный цара вовше луш йолу наводкаш юй, шичо шичийна, вешо вешийна, вообще цхьа а бӀаьрган негӀар дӀасатухуш наводкаш ю шуна цара хьалуш. Барыга мичахь Ӏаш вуй, наличка мичахь дуй, крипта хьаьнгахь дуй, любой наводка, любой ямартло цара вовшен пиппали еш ю шуна, малейший кхибахаш даккхий соьмаш ахчанаш ца деза царна, ца до. От 5000 евро и выше, всё. Некоторые и за 10 евро продадутся, короче. Шерсть ю шуна иза. Шу бӀаьрг белле, хьовса. Нохчий ду вай, нохчий дуьне тӀе ваьлла йо, будь добр, соблюдай. Цхьана дийнахь Назранера пятая школа, в сторону центра КамАЗа остановки тӀехь йоза дара яздина. Ингушом не становится, ингушом рождаются, аьлла. И лохахь цхьаммо другим уже фломастером написал, и дураком тоже. Короче, цундела родились нохчо, будь добр, хьайн нохчи волуш, хьайн гӀиллакхаш дӀалеладе, и вай варидеш, они недалеко не дураками были, уьш Ӏовту бацара шуна, уьш просто так еш бацара шуна, уьш бӀаьрга нехар дӀа ца тухуш. Шен маршонна дуьхьа леташ бара шуна уьш, леташ не то, что просто лата а летта дӀадоьрзуш, леш бара шуна уьш, дӀакхелхаш бара шуна уьш, дӀабохкура шуна уьш, дӀа ца бухкуш хилар, этӀийна, цистийна, дегӀаш, цӀийнаш, аӀенаш, тӀаьхьа де дара шуна цара динарг, цӀеллиг цӀа, цхьа задница тухуш, юххара ца бухуш, кхин хӀума дацахь, проиграть ма ца йора цара. Они не проигрывали, просто до единого гӀап вали. И шайн синош дӀалора цара, но они не проигрывали, просто факт ю иза, ты не можешь, ты просто, да, противоборствующую сторону истребил, да, вот физически, но ты не победил, ты не выиграл. А нохчий эшийна вац, цхьана дас эшийна вац, цундела лап волу нохчий шен са вадил. Но ца ет задний, ца ту задний, ца эбина ши куьг нохчос, ца эбина кӀай байракх нохчос. И до цхьа нах лечкъош, дӀа и дош, хьа и дош, цхьа долларш дарий, молларш дарий, и до цхьанахь суьйли махка чу гӀахка балар дӀаса, и вайн мерх детта хӀума дац. Мы не причастны к этому дерьму. Мы не участвовали в этом дерьме. Даже если есть среди нас тот, кто участвовал, в любом случае, шен дахко ваьлла хир ву аьлла хета суна, шен нагахь санна цхьа жимма а хьайн болу тоьлаш хьекъал шегахь далахь дуй. Ну, цхьаверг хуьлу-кх цхьа аравала аьтто даро йоцуш. Хотя бы просто YouTube ялли, кхечахь хьовса, я цигахь хилла нахе хатта дерг ца дуьйцу, нах кхин хӀума дацахь, хьажий цӀа баханаш вахта нах бу. Любойчуьнга хатта шаьш ца тешахь, шаьш хатта, муха гӀиллакхаш ду хьажий цӀахь лелош. Просто, короче, хьайбанаш санна гӀиллакхаш ду шуна церан. Такие дела, короче. Оцу КАБ кертахь цара зударш, боьрш нах цара лелош дерг хьагича хуур ма ду, и мел боьха меттиг ю. Вури ву мукъан со, къамел деш вара со. Вара, цкъа юкъара велира, наушник шу моьтту суна. А со чётко ховш вури? Вара, дика хьовш вара. Всё, всё. Ю уьш акхарой санна нах бу кху метта, со волчу гӀала гуш ю уьш, массанхьа хир ю уьш. Уьш йолчу метте боьха хуьлу, любой шайн мусор шу а ваккхуьйту суна. Тачканаш, туьканара тачканаш хьа а яхьа, и тачканаш ваккхуьйту суна, подъезд хьалха минг ча ца. Цхьа акхумаш ю-кх, ма-дарра дийцича, акхумаш. По лицемерию, кхин хӀу момент ю, кхузахь просто Европехь цхьа оцу олуш хаза цӀоган кӀел мийра лойнаш суна аьлла, просто боьхуш лаьтташ хуьлу уьш. Вот они буквально просят, то есть, там, подсрачники, дайте кто-нибудь, аьлла, там, провоцируют тебя, дуй, цхьа ма-дарра йолчу хьо цхьа хьеравоккхуш дуй, арахь. А цига до Ӏедало цхьа решение йоккхуш, депортация еш ю, еш яц, просто цхьа группа мышей, вот бывает, цхьа группа таких загнанных таких ланей, цхьа пугливых, трусливых, цхьа затхлых таких, зачуханных, цхьа, бывает, цхьа трусость, страх явный в глазах горит у них, да, просто глаза в глаза, и бӀаьргаш ийба страх йолуш, оцу интервьюш кхечахь, цхьацца ши позволю, цхьацца гӀуллакхаш хуьлу Европехь. Просто лицемер. А вуьшта цигара арабевлча, оцу поездашкахь, кхечахь, короче, шега хьан хӀума эр дара те бохуш, иштта цхьа хуьлий цхьа, хьайоьхуш хуьлу уьш. Лицемераш ю шуна, короче, шпаг белле, хьажа. Юха шаьш дац цара лелош и вайна хьадуьйцуш дерг, короче. Они ни по шариату, ни по хадисам, ни по Коранам, ни по каким, шайн чисто евро, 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 евро. Любой хӀума юхкудолуш боху евро. Просто забавы ради. ХӀинца хьарам ю, корта бохуш йолу хӀума. Любой арабоязычный сагана тӀе гӀо, цо ша, если наркоторговец вацахь, цуьнан шича хили, ваша хили, цо цхьаннена тӀе вуьгур ву-кх обязательно, цо цаьрий семья юкъахь хила везаш ву-кх цхьа наркоторговец. У них это чисто как цхьа бер школе дахар санна, цхьа муха эр ду, цхьа как естественно хӀума ду-кх цаьрий. Ничего они в этом плохого не видят. Иштта бу шуна уьш, короче. Вот они такие. Юха вай цӀа а хир дац, нохчичун надо определиться, либо со нохчи ву, либо со, короче, оцу говноций, короче, заедино ву со аьлла, ши определиться дан деза, бехк ма билла шуна за это самое. Суна просто кӀордина суна, сайн молодёжь дукха еза суна, просто уьш мара боьхкина дӀа ца хеццал, суна нохчий дукха беза. И нохчий зудабераш, особенно молодые, арабовланза боцу. И вай нохчий зудабераш от ревности просто сайн чохь дерг сан тӀаьхьа меттиг йоцуш, вага вегаш Ӏа со дуй, уьш дукха беза, цара ревностью, уьш дукха беза бохург хӀун ду, сай болу дела, сай, потому что я причастен, я в себе вижу и в них вижу, мы одно целое. ТӀаккха цаьрга ревность хуьлу, царна цхьа малейший ца хууш, просто цаьрга цхьа саг хьан ма хьажахьара аьлла, иштта настолько сильно ревность хуьлу, юха и зудабераш дукха беза суна, сайн нохчий дукха беза, цундела я думаю, дальше уже пора стесняться быть нохчий. Эхь ма хета нохчий хила. Нохчий хила эхь хета ца деза, ийзавала ца веза. Сперва хьалха даккха деза нохчий хӀума, так, со нийса вуй те, собар дела цӀа гӀале. Воккханиг чу веаний, хьалагӀатта не обязательно ду бах. Вай вари дайш дуьйна дан хьадохуш гӀиллакх, вари дайш кхин хӀума дацахь, цкъа а гӀазкхи байракх бухьа Ӏийна бац, корта вахтахьайна Ӏийна бац, цӀеллигал цкъа а вай вари дайш ла а леш, бӀаьрг некъа дӀа ца тухуш, хьабаьхкина оццул кӀезиг шаьш доллушехь а, дуьнен тӀехь массо а меттахь в любые времена хьовса, тӀех ваьлла воьдург, историк, местный, не местный, любой историко вай описать дина къам ду вай нохчийн къам. Любой путешественник хила иза, летописец хила иза, любой век загляните вай нохчий с восторгом цец а буьйлуш. Ма самукъане нах бу уьш, ма майра говза нах бу уьш, ма яздина яц шуна цигахь, ма ямарт бу уьш, ма хӀилла долуш бу уьш, дӀо хӀириш санна. ХӀиришна яздина шуна, хӀилла долуш бу, кӀело йийр йолуш бу, шайн момент ма яллахь, ахча лачкъор долуш бу, ларло аьлла цигахь яздина ю шуна. А вайна ца яздина шуна, вайна дика хӀума бан дац шуна яздина. Цундела и нохчийн хӀума дӀадахьа деза, нохчийн хӀума дӀа ма таса, эхь ма хета нохчий хила. Ийзавала ца эша шуна, тоьар ду. Нийса боху дера, суна иштта кхетам болуш, иштта дог-ойла йолуш, нохчий буйх тусаделча хазахеташ, тахана оцу хьоле даьлла-кх вай хьал. ХӀан, массанна и аяташ, мерах детташ, и гӀазоташ аяташ хуьлу, إن الله اشترى أنفسهم وأموالهم قاتلوا في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Аха. ХӀинца и аяташ тӀехдетта именно вай нохчашна, вот подсовывать еш, и аяташ ду. Илла-билла тӀом бе, хьуна лаахь а ца лаахь тӀом бе, хьо тӀом бан безаш ву, фарзул Ӏайн ду хьуна тӀехь. Фарз кифая Ӏаддитина, хьо фарзул Ӏайн дан дезаш ву, хьо ву, хьо ву, хьо ву, хьо ву. Дена нанна хиларш олуш хаза дац, яра Ӏарбой миллиардами шайн ахчанаш долуш, чисна хьарш бизнесменаш хьарораш, живая сила. Ткъа хӀорш хӀун де, хӀорш хӀун де, хӀун дохьа деш Ӏаш бу, хӀорш хӀун деш Ӏаш бу? Чо все ждут чеченцев, ма чӀогӀа коча бахана оцу чеченцех, ма чӀогӀа хьаьрчина и говно. Вай гладиаторш хилла дер дуй, дӀо цхьанхьа бовдигӀой, цхьанхьа йовхачу махка боьлху, бовдигӀой цхьанхьа топ кхоьссина олий вукхахь боьлху, постоянно гладиаторш хилла дер ду вай леташ, вай кадолар аьлла, вай майра дар аьлла, вай цхьа тӀах аьлла кӀентий дар аьлла. Это ж не значит, вай цхьа всю жизнь цхьа вай дойа а дойуш, вай тех сражениях, битвах, цхьаъ бен воцу кӀант вийна, хӀун дина, диъ бо бен дисна, да воцуш, хӀун дина хилли, мина дина вийний, ваьккхиний, цхьа тоьар ду аьлла хета суна, хватит, вай цӀа ма ун хаза даха а дехаш, деба а дебаш, хаза бизнес йоккхуш, хьан йоккхуш, Таро, таръеш ерг, таръеш шайн цхьа хаза нормально дахий вай, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь вот кто-то будет не всерьёз воспринимать хӀинца ас дуьйцург. Но на самом деле, лаахь шуна, я ца лаахь, таханлерчу дийнахь лично хьуна тӀехь догӀу, сан ваша. Лично на твоих плечах и ни на чьих больше. Больше нету вот этих, да, Алимсултановых, Дудаевых и так далее. Басаев. Цхьа а вац шуна. КӀентий, сегодня на наших плечах и нохчий хӀума дӀадахьар, да, сегодня финал. Может, кто-то не согласится, но вай ю шуна завершающий, итоговый чкъор. Цундела не стесняйтесь любить шайн нохчалла дуй. Ларде и нохчалла. Я никуда ни в какие дебри не лезу, сайн гӀуллакх доцург ас ца дуьйцу шуна. Ас дуьйцург хӀун ду? Новкъа дерг хӀун ду? Нохчийчунна, хьуна дина, хьурзул Ӏайн, Ӏула дай, хьуна вала веза, вала веза, вала веза. Йосмани, йосмани, 180 цхьана дина, гури ю, хир ю, хьо вала везаш ву. Вай, да, хьо хӀун деш Ӏаш ву тӀаккха, вот? Милый человек, хӀинца война шестидневная яри, вери, и пачхьалкх аша дӀаелла хилча. И тӀемаш аша проиграть бина хилча. ХӀунда аьлча святыня цӀоган кӀел миротворец волчу хаза цхьа шуьгара озийна хьайваккхаш хилча. Шу хӀун доӀанаш деш Ӏаш ву? Оцу цу чу, Нохчийчу рупор ерзийна, Ӏайт, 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 нехь, короче. Хватит. И мичара хьайохуш яла, и Ӏа юй, и гӀовгӀа юй, и гӀовгӀа. Цунах ладогӀа, ойла е, кӀентий. Цхьа выгода йоцуш, шена выгода йоцуш, хӀума ца дуьйцу шуна цхьана дас. Ткъа собар де, хватит, тоьар ду шуна вай уже гладиаторш хила, хватит уже вай постоянно дойуш и боьлхуш болу и наной. Иза вообще вай ма атта хийти вайна хӀинца и сий, и вообще вай ойла йича ма атта и ду и нохчий цӀий хӀинца таханлерчу дийнахь, ма вообще данне ду хӀума доцуш. Нохчий вовшех ийтӀина и видеош, и гезалшех къестош, и белхаш, и наной, и видеош. Йо, Нохчийчохь корта батӀийна, и «помогите мне» бохуш, и жима волуш дуьйна оцу кассеташ тӀехь, и гуш, и зуда дагайогӀуш, йо, и йиццалаш, и зуда «помогите мне кто-нибудь» бохуш, цӀогӀа де мохь бетташ, более цхьа грозный, цхьа ближе к Грозному, цхьа модный ма барий нохчий, цхьа гӀазкхий мотт буьйцуш хуьлий цхьа нохчий мотт, да, дитина. Цундела не стесняйтесь быть нохчий, шайн нохчалла дӀа ма таса. Я никого ни к чему не призываю, но в первую очередь, хьо нохчо велахь, вот не надо советоваться с кем-то, сам у себя в глубине души, перед сном, когда ты остался один на один со своими мыслями, родной, хатта хьайга: со нохчо ву или вац аьлла, хатта, определись, родной, и каким-то образом ты сам потихоньку, потихоньку будешь находить ответы, знаешь. Послушайте Алимсултанова, послушайте, Хасмагомеда послушайте. Некоторые там глубокие, старинные вот эти, пока ещё и особо не коснувшиеся этого дерьма, короче, олуш хаза цхьа. У них песни есть, и шаьлта муха оьзда лелийна нохчаша, ладогӀа. На узкой тропке встретились мужчины, олуш цо, непримиримых кровных два врага, и поочерёдно передавая друг другу и нанося удары, в той гибели пали оба они. То есть, цхьа иштта эшар ю шуна, то есть, и мел оьзда гӀиллакх ду и вовшийн чӀирш йолуш, цхьаъ вай шаьлта юкъахь ца хилча, нохчий вовшийга а кховдош, хӀа? Оле, дӀакховдош, туй вукху, хӀа, оле, юхакховдош. Шиъ а велла иштта. И ду шуна оьзда гӀиллакхаш, оьзда чекхван кӀело ца яра. Цундела, когда ты в следующий раз останешься один на один с мыслями, хьайн ойла е, вана, вуй те со нохчи, я вац те со, суна хӀун тоьлуш ду, хила тоьлу суна нохчо, я со лицемер хила, корта вахьа а таӀийна лела веза. Вот, подумай, вот, Саваш. Это лично вот к тебе, вот, если ты сомневаешься, что я к тебе обращаюсь, это лично к тебе, вот, ты, вот именно ты. Перед сном, хьайн ойла е, определись. Со хайш варий кху чохь, кӀентий? Хайш вара хьуна. Халиф, хьо кху чохь вуй? Халиф, вац, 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 хӀума дац, хӀума дац. Кхано паргӀат ладугӀу ду аса интервью. Маршалла ду шуьга, шу дӀа ма севца массо. Пхьармата слушаете, лоьхург, СМ? Шу мичахь ду массо, наб кхетта шуна? Тхо дайна хӀинца лоьхуш дукха карийна дац. Мурад, эцунга ладугӀуш дуй шу, Пхьармат эцу чу вахана? С ними там спорит. Миччохь? И апологеты ю, и хӀун ю и? Там все эти проповедники собрались, и Шамиль Скайповский, и массо, весь мусор. Суна ца хаьа, и хӀун канал ду вообще. Да, суьйлиш цу къуьйсур ду, суьйли юкъа а ву а дийцчи церца. Заза, Мурад, маршалла ду шуьга, Сергей. Марша вогӀийла, Хизир. Маршалла ду, Хизир. Тхан дедас шен балхара цӀа вогӀуш хенахь, шен дика настроени йолуш лелла ву тхан деда. Шега иштта тхан юрт чу волча остановкехь шен автобус чу мохь туху бахара тхан дедас. Остановка Авальского чу йисокх тӀера тавлийнаш олий. Суьйлишка. Дика олуш хилла, Мурад. Да, вай баккхийчу нахана цу хенахь хилла болу вай дедайшна вообще дика евзаш ма яра хӀумаш. Суна дага ма догӀу жима волуш. ТӀе ма ваьлла вогӀуш валахь, ойла у аьлла вогӀуш валахь, и суьйли валахь, топ вай чу вайталайш, тешам болуш вац шуна олий, олуш. Цкъа вай дахарехь, цкъа вайн зен-зулам хилар доцург, вайн пайдехь хилла нах бац уьш. Мурад, иштта догӀун, и даима иштта и бохуш дуй, хьан деана ду хьуна и? Тахана гой хьуна, тахана гой хьуна хӀинца суьйли вай. Нохчен цхьаьллиг цхьа пайдена хир волуш хӀинца вай нохчалла дийца дуьйладелча, мел чӀогӀа хьерабевлла, бевллий, сагатдеш. Потому что хаа ма хаьа царна вай нохчалла тӀе юхадерзахь, шайга дуккха хаттарш хир дуй хаа ма хаьа царна. А бусалба ду бохуш лелчи ловза дан атта ду. Йоллу ма яра, бусалба ду бохуш мел дан борш доцу ма дуй хӀара, дуй. ХӀокхе там муха эр ду? И путанц, и хӀуй шахадат далийчхьана дуй, иза всё можно простить, всё, и долу ма дац. И бусалба динехь долу ма мегаш ду, но нохчаллий тӀехь мегаш дац и. И они это знают, там, что дозволено исламе, не дозволено. Хоть сам Аллах спустится там это с небес, это не дозволено. И самому Аллаху, этому грёбаному педофилу пророку не дозволено. Они это знают. Хотя это Мухаммед, в жизни он не был, не существовал. Это Аль-Бухари ву церан, и Бог ву церан, и пророк ву церан, и Аллах ву церан, и Аль-Бухари. Цо яздинарг ма дуй цхьа хӀокхара бохуш дерг от имени Аллаха. Иштта ду-кх и, Мурад. Цхьаберш кхеташ бац оцу хӀуманех. Гал чӀогӀа воккху цо. Оцу религиозный оцу хӀумаш адам чӀогӀа гал доккху. Мурад, гал ца воккху саг вуй, просто шен цхьана русли тӀехь дӀалелаш волу саг вуй, цхьана хӀума бала боцуш, важа дешкахула охьадогӀуш ду хӀара дин, эца ламаз дича, эца хӀун аьллинарг, там, эца мовлид хӀун аьллинарг дича бохуш ду, дӀалелаш волу саг вуй. Там истори цхьаллиг цхьа ма хӀинца ас вуьйцуш ву ас там. Там хене хан ваьлла, полвека прожил, там, хьалха, там, знал, там, и Къуръан, эца и деша гӀиртина со, и кхета а ца кхета, и 24-й сура, 24-й аят тӀехь дуй, эца буксовать деш, и там стопроцентно эца дагадогӀуш цунна десница, там, этот, если вы, этот, бохуш, эца ду и долу хӀума. Эцунах ца кхеташ дуй, там, и йоккха, юха-юха, юха-юха дуьйш положение хилар. Кхета а ца кхета дуй, Делахь йоккха бала бу хӀара дуй, со кхетар вац хӀокхунна. Цхьа кхеташ волу Ӏилманчуьнга хатта дезара аьлла дуй, иштта Ӏадитина дуй, Ӏаш вара со. Это было 93-й, второй год это было. Спустя времени, хӀокху дуй уже хӀара. ХӀара ЧДП шу долчу кхаьчча, и хан юккъера дуй уже. 3-4 шо хан юккъера положение. Яр ерриге Ӏалавожа хаа йолаелла суна, вот. Недавно дуй, сайн ламаз, марха а дан, хӀинца ма къанвелла каше вахана со, йолу ма дитта еза ас аьлла. ХӀусамнано, Делахь, тара ду хьуна, ай, гулянка саца а ей дуй, цхьа жимма метта уже бераш ду. Имане чу а веана дуй, хьайн ламаз хӀума а дан дӀаболу, уже тара ду хьуна, ша да хӀинца аьлла, цизерка а йиттина. К нему подходить ца деш волу дуй. Антитеррор дуй, эцу чу кхочу со. Через вас. Вообще галваьлла кхо. Вообще там, да, шен ден мере дӀавахийтина-кх со. Ислам бохуш долу дин, и йолу хӀума Ӏалавожа гучуяьлча уже там со и пайхамарийн цӀе яккхаш сайн автобус тӀехь дуй, сайн дакъа со мел хьалагӀиттина дуй, эзаршкахь дуй, элчан цӀе яьккхича хьалагӀатта веза аьлла бо, со хьала мел гӀиттина йолу и дагадеача дуй, дог эцаш дуй, до сих пор хьавогӀуш ву-кх со дуй, и там. Насколько я был там, это, глупый. Прикинь, къанбелла къукъ дон, 50 с лишним, я узнаю, что это там какой-то араб там написал, это, цхьаьллиг, цхьа, да, цхьа фундамент йоцу, цхьа хьалаца бух боцу, цхьа хӀума дукха дуй, дӀа ву кего ваьлча, чоккхахь цхьаъ дуьйцу, следующая страница, хӀокхахь ахь дешнарг важа противоречивать деш дуй, кхин аят ду хьуна цигахь. Вайн хӀара ву ду, хӀара лаа тӀехь дуй, хӀара Делера дуй, Дала яздина, къоламца дӀаяздина хӀара Къуръан ду. Эцу Къуръан чохь ду хьуна там это зударий хьийзо магийна дуй пайхамаро. Вай, хӀара лаа тӀехь да дуй хӀара. Уже эцу аятехь мел, эцунна, со дика кхетар хӀун ду? Ас дукха деш, эцунах кхета гӀерташ дуй, эцу хенахь цхьа тафсир дуй, и хӀума дацара, просто Къуръан чохь и доьшуш, и ца кхета. К нему, наверное, тафсир надо было, Ибн Касир дуй. И доцу, наверное, ца кхетта-кх со, и кхета гӀерташ, и Эца пӀаьрмато долу ма муха хӀу ду дийца дезаш дац, уже я понял, оказывается, каждый хьадис хӀуманца тафсир хир дезаш, это всё. Эццахь кхета волавелла со уже 50 чем-то лет ду-кх со там, даже там это, пайхамар дуй уже там откинуться дан хан тӀекхочуш положениехь дуй кхетта-кх со. ХӀара алахь, хӀара Аллахо дуй, хӀара 63 года со яха йитина а яц, хӀара Ӏайшин керахь елла ю, хӀара жима бер ду. Цхьа доьзал ца велла, цхьа потомка а ца яра, хӀара дуьне, хӀара вселенный кхоьллина боху эца Аллаха дуьхьа дуй там. ХӀокхунна цхьа тӀаьхье ца елла Аллахо дуй там это. ХӀара хӀу пророк, хӀара хӀу чудовище ю, алахь хӀокхара. Яийтина йолу. Бершин нехан зударий хӀокхунна магийна бу, массо а ма хӀокхунна там магийна ду. ХӀокхунна цхьа тӀаьхье ца елла, даже 100 шаре а ваьлла, хӀара ваха хан ца елла хӀокхунна дуй. Эца ӀаьлгӀош чохь йоьлла хӀара там, это, вала кхоьруш, воьлхуш дуй там. Шен тӀаьхьенна хӀума дуй, цхьаьллиг цхьа хӀума хаийш ца хилла, воьлхуш дуй там. Са дӀадаьлла цу цхьаьллиг цхьа раб освободить ца вина хӀокхо, цхьа наложница освободить ца йина хӀокхо. ХӀара хӀун ю, я мукъане там это? Эр зударий хилла хӀокхунна, рабыш хилла хӀокхунна, цхьа пал бу-кх дуй, Аллахо, Дала боху, хӀунда аьлча и Дала хӀокхара Аллах хилла, цунна олуш там бац, цунна цӀогун кӀела а вахана дуй, цунна там хилчарна дуй. И долу ма эцунна тӀехь чекхдолуш. Иштта эцу хӀуманна тӀекхаьчча со кхетта, хӀара ма лартӀехь хӀума дац аьлла дуй къан. Иштта со санна дуй кхин дуккха бу аьлла бай аса. Мурат. Дукха бу иштта хӀуманна. Дала бу хастам. ХӀокхо и антитеррор дуй, и сайт тӀе а баьккхина дуй, и кхетам дуй, суна хьакхачийна дуй. Цхьана агӀор Дела реза хила хӀокхунна. Ну, хӀара ша ю будулак, бусурба дина. Ас бахара соьга ладугӀур долуш хӀара, я шен кхетам царна ца ягӀахь. Ас бохуш хӀума дац там это. Она свободная женщина, но хӀара халифо ма баххара, цхьана нехан, цхьана вешин йиша ю и, шен лаамца ю, цунна маршо хӀума хадо, хӀума баха. Аса а ца боху и. Ша решить дина шен цхьа хӀума. Ша кхета а кхета хӀума хила. ХӀума дийр ду. ХӀаъ, вели со, хӀу ала гӀерташ вара хьо, Мурад? Мила ю бара сами? Сан хӀусамнана ю кхин меттахь йолаелла лелаш хӀокху хьийзаш йолу. Тха чохь ду иза. Массеран чохь дара иза. Тхан чурнаш боху иштта опасный нах ду шу бохуш лелаш. Со вукхунна хӀокхахь, соьца тӀом беш хӀара ю. Со-м тӀом беш вац, со-м сайн нийсдерг дуй, кхетам дӀакхачо гӀерташ ву, цхьаллиг. Вай санна бала бац церан хӀуманаш царна. Уьш вай начале вай муха дара иштта хӀокху тӀе а хевшина, цхьа а ойла а ца еш, цхьа а хӀумане дӀай-схьа а ца хьовсуш, ла а ца дугӀуш, иштта хӀокху хӀуманна тӀе а хевшина лелаш вай муха дара, иштта дӀалелаш бу уьш хӀинца а. Цундела уьш цец а буьйлу вай дуьйцуш долу хӀума шо. Дела ваздорца, со догӀетар хӀун ду хаьий хьуна, Мурад? Со эца некъа тӀехь воьдуш, эца КӀентан цхьа дуй, Махьмад аьлла цӀе яьккхича хьалагӀаттар дуй, хьалагӀоттуш дуй и. Эйса и всю дорогу и хӀуманаш лелийна волу дац и. Хьажахьа, эццул цо хьалагӀийтар. Цунна даже ломаного гроша этого не стоило. Эцунна дог эцаш ву-кх со там, насколько я был в заблуждении и положении. Иштта и дага а оьхуш дуй, дог эцаш хьавогӀуш ву со. Ну, дика боху бу со ламаза дӀа ца волавелла дуй, и дӀаволаллалц а эцу. И цхьа Дела реза хила ала лаар дара цунна, хӀокхо там антитеррор аьлла, цунна сайт тӀе а ваьккхина дуй, и долу хӀума шен дагахь цхьа. И АллахӀан мостагӀий бу хӀоккхахь аьлла дуй, шен дагахь и гайта хезаш. Аьлла а ца хаьа, гайтина а ца хаьа, эцу тӀе ваьлча долу ма хиира-кх суна. Ну, эцу тӀе волчу хенахь валлий со ЧДП эцу чохь дуй, шуьга ладугӀуш вара со. ТӀаккха ас иштта чу ваьлча, цхьа ши-кхо ден иштта положение ю, иштта чу ду, эццахь хӀокхахь хӀара и дуьйцуш ду аьлла, иштта аьлча, ой, ма доцу, мохк цхьа антитеррор ву аьлла дуй, там хӀокхо къаьхьа де дуьйцуш аьлла. И суна и чу ваьлла ца хаьа, и шокхо шолгӀачу денахь эцча. И сайт кара а йина ду, и чу валар нийсделла, эццара дӀадоладелла дара-кх. Эццара дӀадоладалар, эццара динчуьра аравалар, и йолу хӀума базар бардак юй дуй, уже хаа доладелла-кх суна. Дела реза эцу пӀарматин хуьлийла, бӀаьргаш дӀабан, Дела реза эцу ЧДП-на хилийла. Со-м эцу и лахар, и ЧДП тӀевалар, сан хӀун дара? Ерриге тумсо-мумсо бохуш, ерриге хьежа кӀорда а дина, делахь, оккха Нохчийчохь цхьа нормально къамел деш цхьа хир вац те бохуш, и лоьхуш цхьа Россия, украинский, чохь депутатуна динарг, и чохь интервью луш, хӀара ЧДП кхоьллинарг вац, и цӀе уже даг чуьра ели. Исханов ала. ХӀа, Исханов. И, Эзир, эзир, хьан деш юкъера дала, ЧДП Исхановс кхоьллина яц цунна, если что. Яц. Иза Ӏуьйла вуьш, яц, Ӏуьйла будулаькаш специально. Цунна тӀе кхуссуш шайн дагахь, и, иштта бехво дагахь, в пользу Закаева и так далее, иштта дин распространить йина слух ю. Яц цунна, и вообще цо и создать йина яц, я цунна дагадеана яц. Иштта, Мурад, и лоьхуш дац, ЧДП, эцу парти тӀенисвала яра со. Вай, и ладугӀу, вай, Дела, вай, цецвуьйлуш дан. Ас ерриге, прикинь, там сколько месяцев, ерриге пересмотреть ма йина со, эцу такси тӀехь болх беш. Ас от начала всё, кхин яцара, уже там дальше начал слушать вас, и со-м шина шарахь дуй, цхьа шо ах шо, в любом случае, ду, ерриге я пересмотрел ваши это. И тӀаккха и висхила волавелира-кх со, Дела хьарам, вообще там. ТӀаккха и ши-кхо де даьллачу хенахь, хӀара хозяйко иштта, антитеррор аьлла дуй, тӀаккха цуьнга хьоьжуш, шоьга хӀокху дац, уже начал, уже цхьа шо ах шо делира-кх со, цхьана метте вист ца хуьлуш дуй, цкъа-м шоьга вист хилира со дуй, цхьа шо даьлча. И потом и потихоньку начал делать, и проверять деш, иштта дуй, цига дехьа, сехьа ладугӀуш, вайн бакъ дуй те, суна иллехь вуьйцуш волу пайхамар вуй те, хӀара вообще цхьа чудовище ма ю хӀара, вообще, хӀара бакъ да дуй те хӀара бохуш дац. Иштта кхиниш хир бу хьуна, со санна дуй, прикинь, спустя 50 лет. Ца вообще хӀума а ца хууш, шайна хьадеанарг хӀун ду ца хууш, эца эларий, бахнарий бохуш дуй эца. Хьавал хӀинца там хьан дуьйцу ламаз боху, там это вообще там эрна хӀуманаш ду. Дала бу хасам, и дан вола валлал эца тӀе а кхаьчча дуй, и долу хӀума дуй, кхетам хьакхаьчча. Цхьа ламазам хаац суна там это. Шен ден докъе гӀахьара и дин аьлла, динам дацара и там это. Нохчийн къоман ямартло дуй, специально чу еана цхьа вирус ю-кх и. Да, вирус. Время там и империя, кажется, йоккха хан яц и, чтобы загубить людей там и заразить всё это дерьмом, 200 лет в истории это не время. Ну, къоман доккха зулам ду-кх в любом случае, къам мел, адам дехаш цхьа 80 лет хьаоьцур вай дахар цунна. Хийца ма лой там. ДӀавалар нийсо, тӀекхуьуш долу чӀор, и эргий там поколение передаётся там. Дас кӀентана хьехар до, дас лелориг кӀенто хьалоцу. Иштта дӀадоьдуш ду-кх и дац, и зулам, и вирус юй, там, тӀаккха мичара хьа корень хьалаьцча, дийца цхьанне а ца лаьа, юкъабахкийта. Болу хӀара, Ӏаьрбой цхьа цумнаш хаьаш йолу хӀара, яхкел хӀара. Ублюдкаш ю. ХӀокхара цхьаьллиг цкъа а дуьйцур ма даций бакъдерг. И дерриге къам Ӏеха а деш, тӀекхуьуш йолу и молодёжан цхьа хьехам бац, цхьа неведение ду, иштта дӀадуьгуш дуй там. А, хьоьга иштта ма ца баа, Дала хьоьга хӀара ахь хьан нохчалла ду-кх хьоьга дуй там. Ахь Дала хьоьга боху, хьо иштта хила веза боху бохуш дуй, хьан нохчалла ду-кх. ХӀокхара цхьа а хьала а даьккхина, и тӀоьрмиг дӀа а баьссина, эцу юкъара хьа а даьккхина дуй, пайхамаро хӀара диний, важа диний, хӀара диний, хӀара диний. Утром напал, вечером напал, взял заложники, там это всё, это история вот этого педофила Мухаммеда, ерриге охьаязйина ма юй. В таких время напал, убил, напал, убил, взял заложники, продал, купил, рабство забрал. Ерриге и ю-кх цуьнан этот. Напал, убил, забрал, заложники, къаьхьа де ду-кх цуьнан. И хӀума къайладоккхуш ду, и хӀума дуьйцуш дац. ТӀаккха жима бер хӀинца, цо сопоставить во ас сайна хилла долу. Соьга цхьаммо а ца дийцина. Ну, да, правда, 72 гури йийцина суна. КхидӀа долу хӀума цхьаллиг цхьа хӀума дийцина а дац. И как это ясность там, это, до Мухаммеда пошёл там. Мухьаммад пайхамар, цуьнан нана кийрахь волчу хенахь, и хӀун аьлла, цхьа дуй, цхьа баснеш юй, эладитанаш ду, дуьйцуш там это. Цхьа, да дийца эхь хета, уже там стыдно, да даже это, и хӀума доций, и туьйранаш дуй, там, хӀара хӀун хилла аьлла, там, яхкаелла. Зуда елча хенахь ведда, цхьа хӀун рабство там, это всё там приобрёл. А зуда нормально, там, интеллигентный человек был. Ждал, пока она умрёт, там, это, побежал, там, это, возглавил рабство, там, это воровство, вот это ничтожной религии, хулкъ потом. Хотя это, может быть, это вообще не существовал этот человек в истории. Аль-Бухари бохуш йолу, этот говно там этот, всё приписал этому Аллаху, хотя и Аллах бохуш йолу, и идол хилла хир ю церан, но потом и Мухаммед, всё это сказки. Иштта ду аьлла хета суна, ИбрахӀим, бехк ма, дукха вахавели со. Оцу чохь цхьа вистхуьлуш воцу дена паргӀат. Юьрдик хила ма церий, деш ду шу. Цхьа ала лаьар дара суна просто. Вай нохчий хаа ду. Цхьа хаа деза. Вай цӀахь тӀом баьлла, дуьне мел долу. Вайн куьг кховдийначохь Ӏаш ду вай. Дала мукъалахь шадерг нийса дӀахӀуттур ду уьш. Бадерг нах а тӀаьхьара бер бу. Билла боху Ӏа яддиг. Эша грубо а бохур ду, жёстко а бохур ду, тхан бакъо ю и ала. Оха харжа а хаьржина, дӀахӀоттийна, оха лично, ас ца хаьржина, сан дас я кхечо, сан нах, нохчаша харжа а хаьржина, дӀахӀиттийна. Нах ма бу уьш хӀара гӀурт тел болу. Хамский вистий деш бу тов. Эхь ца хета шуна-м дона ву аша еш дийцчи. До дехьа йолу, дехьа хилла эфир ю цкъа аша, Мурад. Мичахь хилла яхь дийцчи? Ца хезира суна, хӀу бара, ца хезира, ладугӀуш вара со оцу видеога. А, видео, видео тӀехь хӀумаш дуьйцуш ду ахь, я эфирехь дийцина хӀумаш, эхь ца кхуьу со ахь, мичахь хилла. Форум чатехь, хӀокху канале, форум чатехь, важа чу видеош хӀумаш чу кхуьйсуш вай. Оцу чу хӀинца тӀаьхьара чу кхоьссина ю-кх, Зелим Абург аьллачо тахана хилла йолу эфир Ахьяди, Аслани. Сразу и видео включить еш, я оцу тӀехь комментарий еш ву Аслан. ХӀунда аьлча хамски ведут себя туда-сюда бохуш. Хьуьлла цхьа на гӀиллакхий, на возрастий, иштта цхьа давить деш, манипуляцеш ма лелайо йоккхара шайна цхьа неудобный къамел дуй, и хьо дан ваьлча. Вукхо лелийнарг оцу тӀехь гуш ма ду, ладоьгӀучарна стагана. Цо цу чохь лелийнарг Ахьядс. Хьо мила вуй соьга и къамел дан? И къамел соьга дахь, со дӀавоьдий, хӀара дой, важа дой, бохуш. Цу тӀе даьлча, Ахьяд мила ву боху ас, и къамел цуьнга ца дан? Кто он такой? Чиновник лелла стаг ма ву и вай пачхьалкхан цӀарах. Шаьш кегабинарг вахьабилла боху, аса боху, кхечо боху, Ахьядига боху, Закаевга боху, чиновник лелла мел волчаьрга а боху. Дилла дезар ду а боху, шуна лаахь а, ца лаахь а. Если шайга и къамелаш дан лууш даций, пожалуйста, дон, юьстах довлийша. Ничего себе, шуьга дон, шайн луъ-луурш лелуьйтуш, шуна цицкаш санна Ӏесталуш лела дезаш дац тхо. Брат, хӀара чу веана дуй, цхьа нус санна дуй, аша и алахь, со цӀа гӀур юй бохуш дуй, и къамел деш дуй, иштта ма ца хуьлий, цхьа жимма хьо политик валахь. Хьоьга хаттар а хилла ду, хьуна ца лаьаш долу хӀума, хьуна товш доцу хӀума хоттур ду хьоьга. И хьуна хаа дезаш ма дуй и. Ладно, он, наверное, не думал. А, шен цхьа лахийш ю, хӀокхарна хӀу ю, шаьш лелаш, мы же там на высоком стуле сидели, то они даже там об этом не додумаются, бохуш санна дац, иза чу а веана, цхьа слегка дуй, къамел дан волавелира, вопрос задавать дан доцуш, он я понял там уже. ХӀан-хӀа, аша иштта бахахь, со аравер ву, со дӀагӀур юй. ХӀан-хӀа, соьга иштта магийта дац, и цхьа нус санна дац, къамел дан волавелира-кх и хӀокху чохь. Цхьа шега, кхин понял там, и Ибрем ша и вала а вина цхьана гӀурт юккъе дуй, там болоте чу охьахаар вуй, и уже он почувствовал это, тоьхна дуй, там араваьлла, дӀа ведар-кх и дац, и цхьа хьалаца тӀам боцуш дуй, и, типа, гӀиллакх, гӀуллакх бохуш дуй, и хӀума а дуьйцуш, и кур бира-кх цо, и цхьа борш доцу хӀума дара-кх и дуй, цхьа чиновник ву, любой хӀума аьллачунна дуй. Даже как бы не хӀара Темишев вац, Муса. Неприятный хӀума мел хилла, до конца он держать дай, ара волу-кх и хӀокху чохь дуй, чу веанчу хенахь ши. Как бы ему это неприятно не было, он и так, и так выкрутится, как сковородки, он ответит. Всё равно дуй там и долу хӀума нийса далахь, дацахь, шен жоппан, шен делла долу вопросан ответ лой ара волу и. А хӀара этот парламент хӀун аьлла къаьхьа шега дӀадеча цхьа нус санна дуй. Соьца дӀайоьду шуна. А нагахь санна аш шоьца иштта къамел дахь, со ара волу шуна бохуш дац, и хӀуманаш дуьйцуш дуй тхан. Цхьа борш доцу дуй, хьоза къамел деш. Товш ма дац, цундела бохуш, хазир цхьа оскорблениш я мегар дац вай, но всё равно кхарна мел чӀогӀа лаахь а, ца лаахь а кхеран хьадийца дезар ду и хӀумаш. В любом случае, дон, хӀорш мел идда а, кхара мел чӀогӀа хӀуъа леладахь а. Ну, ца дийцахь, вай кхара кегийнарг в любом случае и нахана дӀадовзуьйтуш ду, довзуьйтур ду, кхин а хӀокху чуьра ара а даьккхина довзуьйтур долуш ду. Ма-дарра цкъа полностью, ша дерг ма-дарра тӀехь кхиалц бохуш, иштта ладоьгӀуш Ӏаш ма дуй вай. ХӀокхуьнга бохуш дерг цхьа гӀо ма дац, кхуьнга хуьттаренна гамон бохуш хӀума дац. Я кхуьнан личный дахар яккхо лелийна хӀумаш дац кхуьнга дуьйхьа хоьттуш дерш, дон. Нохчийн къоман цӀарах, пачхьалкхан цӀарах кегийна болу гӀурт буй, вахьабил баха, вахьабил аьлча, дӀахӀоьтталуш, хьахӀоьтталуш, дон. Соьга и къамел ма де, хьо мила вуй, соьга и къамел дай, дилетанташ, милитанташ, цхьа вуй ца гӀуш йийцуш. Къанвелла стаг, дон. Иштта кӀелахьара вер вац. Мурад, цхьа нус я, цхьа оьгӀазгӀа нус санна лелавеш ма ваций. И дара сан ас боху. Нийса бах. Ваша, хьажал вай нохчий билгалдаьккхина, и дийгал, хьажал, ахьа йина йолу поправка юй, со реза вац. Точка. Я против. Точка. КхидӀа хӀун? Цигахь француз, цигахь реза, цигахь реза вуй ваций ма даций. Француз, цигахь реза вуй ваций дац цигахь дерг. Если и бакъо йолуш и динехь хьо реза вуй ваций, там неважно. А если и бакъо йоцуш и дин дуй и хӀума, и тӀелаца дезаш ду, и йинарг преступление ю аьлла, дӀаала дезаш ду. ТӀаккха и шадерг хӀокхара тахана хьадӀаш болу кӀур буй, хӀара кегий нах Ӏеха а беш, вай бусулба пачхьалкх еш дарий, бусулба дин дуьхьа леташ дарий бохуш. И гарзнаш а уьхкуш, хьерабеана болу кегий нах хӀара шадерг дуй хӀара цхьана хӀуманна тӀе юхадало дезаш ма дуй хӀара. ТӀаккха Закаевс кегош болу кӀур а хӀокху вай Яндарбиевс динчунна тӀера дӀакегош кӀур бу. Кхетий? Закаевс дӀахьош бу исламский государство. Закаевн низам 2002 год дуй, иза хӀокхара йоьттина йолу фундамент тӀера хьалайоьттина кибирчигаш ма ю. ХӀокху ахь яцций Яндарбиевс йоьттина фундамент юй, цу тӀера хьалабоьттина пен бу Закаевс дӀахьош берг. ТӀаккха и ша дерг незаконно гиний хьуна пачхьалкхана, незаконно бина болу багӀам гон яьлла, тракторш яьлла, хьокхий дӀа а йоккхий, цӀан юй, дӀагӀоттайо-кх, иштта дӀацӀанво езаш ю и меттиг. Иштта дӀадаккха дезаш ду и. А хӀорш хьагӀуьтту суьртехь ша берш взаимосвязанный бу. Кхетий, ша верг цхьаъ гучувалахь, ша берш гучубевр болуш хьал долчух тера ду кхеран. Цундела ца боьху хӀорш. Гучубовла ца боьху. Я и цхьанний тӀекхосса ца боьху. Потому что вукхо хьан гучудоккхур ду кхуьнгахь дерг. И начнётся вовши. Цундела иштта ийзалуш бош, и манипуляциш ю хӀокхо лелош ерш. Хьо мила вуй соьга и къамел дан, со воккха вуй, хӀунда гӀиллакх даций хьоьхь, хӀара яций хьоьхь, дилетант вуй хьо, важа вуй хьо, хьан юьхь гайтий бохуш. Специально лелош хӀумаш ду уьш. Кхетий, цунах гӀуллакх хир дац. Вахийна эфирш еш, гарзнаш ихкар гӀуллакх хир дац цунах. И ван дилла дезар ду, ахь яц дезар ду, Закаевс дезар ду, массара дезар ду. Да, всё равно дӀадовзуьйтур долуш ма ду хӀара, дуьненна дӀадовзуьйтур долуш ма ду. Массарна вай дӀайовзуьйтуш ма ю кхеран конституци ши, кхеран закулисье ши, ша егуьй, кхача езачиг дӀакхочуьйтуш ю, ша дерг, ша верг в курсе ма ву кхара кегош болу кӀуран. Цундела хӀара кхин дӀа продолжать ца беш, и кегий нах хьера а ца буьйхуш оцу тӀехь юха Ӏеха а ца беш уьш. Закаевга боху ас, использовать ма бе и нах, а. Хьуна хаа ма Ӏайха уьш использовать для своих целей хьо использовать беш ма ву и нах. Ма-дарра ваӀда диллера хӀума сацаде. И аьлла-кх вай цаьрга, багӀа а бо, богӀур ду, пока хӀокху хӀуманна цхьа точка хӀотталц. Да, Мурад, нийса вай, тӀаьхьаренна болу дайша цара юкъаметтиг карийна юккъе дац. Каждый чеченец имеет право соблюдать религию и не соблюдать аьлла. Юкъаметтиг яц и, хаза юкъаметтиг ма ю. ХӀокхара иштта кӀел язйина дуй, цхьа рамкаш дӀагӀиттина дуй, Коран и сунна кӀел дӀаязйина. Вот это уже, идут уже. Надо нам, хьалха баккхийчу наха язйинарг дуй, цу тӀе дӀагӀотта. Цу тӀе дӀагӀоттича, вай массеран барт хир бу. Ца хилахь, сам хир бу по-любому барт. Сан даг чохь ю-кх, моя конституция у меня в сердце. У меня есть, у меня нету конфликта с ним. У вас, у этих будут, у этих будут, дуй. Оха цхьаьна урс отта лаьа ши, корта баккха лаьа ши, иштта хир бу-кх уьш нах, шайн балла дӀабаллалц, дуй. А у меня не будет. Я умру у себя там, в доме там, в окружении внуков там. Я так умру. А эти умрут там, не знаю, в пустыне, там, мочь безон, ну и там. Вот так. Я выбираю такую жизнь. ХӀара цхьа хӀума ала лаьара суна. ХӀара высший эшелонах власти хилла болу хӀара нах буй, которые не рядовые граждане, они были выше. Они всё это знали, вот это дерьмо, вот этот религия. Не то что ислам, и вся другие религии там это, с чего оно берётся и под каким соусом оно выдаётся, для чего выдаётся, что для народа там. Ислам тоже, да, для долу ма хаьаш бара-кх уьш эцу хенахь. А простой народ там вообще неведением был там. Делер ду слово Всевышнего бохуш, да. Хотя народ может, да, ставить, но которые стоят выше над народом, они же всё это знали. И Идигов, и вукхар, они всё это знали, что это дерьмо собачье. Прикинь, вот это светские люди, как они могли там это вернуться, вот это свинью там поменять, ну, это в Конституции? Как этот человек мог дать там это? Вай, та, цец ворс, как он мог, это шен къоман эццул ямарт хилар доккха дац, и власть бахьана долуш дина цара и. ХӀун бахьана долуш и ерриге и конституци хийца а хийцина, эцу юкъа и поправкаш йина? ХӀун бахьана долуш? Но он же знал, блин, мои дети, мои потомство придётся потом жить. Это коснётся им тоже. Вот этот нечисть арабский, там, вот этот, рано или поздно ихний дом придёт, а, ну, эцун ойла ца йина цо там, это. Чё он это настолько недальновидный человеком был, да? Цунах цецволу къамел ду-кх. Я бы лично, я это просчитал бы на 200-300 лет своим поколением. И дуй, и зулам тӀе ца даийта, дуй, миндастан, дуй, я бы это такое старался бы. А хӀара алахь там, он тут же там ещё, блин, не сдох там это, ещё там сидит, ещё вот этот говно, дерьмо там это навесил, поменял этот Конституцию, статью. А. Бочка мёда портит там, да, кусок дерьма олу иза. Юкъа язйина, ша дерг хьожа яйтира цо, дуй, конституци нохчийн. Делахь, со просто эцу хӀуманна ойла еш, эццул я хьал. Мы молодые, там, необразованные, кто-то толком не учил. Но это же люди, которые страной это, были в должностях в то время, и ЦК КПСС, и всё это. Толу ма хаьаш болу. И дин там это, и долу ма хаьаш ду царна там, и что это за дерьмо, они знают. Вот это свинью там, это, как они могли там, ну они же должны были там это. Вай хӀара тахана вара чу даийча, хӀара доьзалшна, тӀаьхьенна, дуьссур долуш ду и там это, иштта дӀадер долуш хӀума дац хӀара. Тахана хӀокхунна, хӀокху киртиг ю хӀокхунна, да, чу йоуьйтуш дуй, бух, фундамент, основа яйта дуй, они же не должны были это разрешить. Вай хьуна, шой тӀаьхьенна, шой доьзалшна цхьа ойла а ца еш, шой кийра буьйсучарна бохуш ду, иштта положение ю-кх церан. Ай, таханлерчу денахь хӀун ду? Хьалаьцна, ну да, наверно, там шен родственник ближайший вывез там это куда-то в Москву, и там живут хорошо, неплохо. А где-то четвёртый там дальний родственники, мягче, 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 цуьнан мягче, там где-то живут родственники. А сейчас там, вот, они там потихоньку там выехали там из республики. Иногда домой приезжают, ну, живут в Москве, да, и всё, проживают, всё нормально. Ну, иштта положение ю-кх цара тахана хӀоттийнарг. И кхетам бу тахана хӀара нохчашна дӀакхачо гӀерташ хаийта хӀокхарна дуй. ХӀокхара чу деана долу зулам дуй, там это измена, подмена, статью Конституции дуй, нохчийн къомо шен гӀазкхаша дӀакховдийначохь хӀоттийна йолу Конституци дуй, подмена хӀокхара йинарг нохчийн къоманна дӀахаийта еза. ХӀорш нохчийн къоман ямартло. ТӀом болабеллачу хенахь, эцу тӀом юкъахь хӀокхеран цхьа бакъо йоций, и цхьаьллиг цхьа закон тӀе а тевжина, цигара цхьа статью менять е дуй, тӀом боьдуш болуш дуй, цхьаьллиг цхьана Ӏедал бакъо яц. Эцу Ӏедал чохь яздина хилча, хӀокхахь цхьа хийцам балахь, халкъо хийцам бан безаш ду, халкъанга дӀакхачо безаш бу и кхетам, аьлла дуй, и халкъан дуй, яздина дуй, и долу хӀума охьа а диллина. ХӀара хийцам бан безаш, бан лаьа тхуна, шу реза дуй аьлла. И делла хӀума яздина письменном виде дуй, кехат тӀехь охьа а диллина, наха теша а деш, аша бохучун хӀо хийцам тӀехь тхо реза ду, аша хӀара хийцам тӀехь кхин дика кхетам бу аша бохуш дерг аьлла, цунна Эцунна къобалдина дуй, цунна кхачадеш хӀума хилча, тӀаккха и хийца мегаш ду. Ну, баха а вахана, хӀара къоман хӀун эр ду там, шалгӀо я хӀара гулбелла болу нахо, и нахана хуур дац, шайн долу хӀума чекхдер ду цара, иштта баха а боху, и хийца а дина. И цхьа статья хийцча, цхьа и чекхдолуш дац, и статья хийца дуккха предыдущий там хӀуманаш ду, хӀокхахь хӀара хийцча, догахь кхиниг галдоцу, эццахь кхиниг гал ца далийта, цигахь и цхьа хийцам хила беза. Цигахь хийцам чекхбаьлча, вукху кхечу статья тӀехь кхин цхьа хийцам хийца беза. Иза цхьа кхетам буй, и долу хӀума, и харжамаш а беш, эцу тӀедахка дезаш ду, и референдум боху, и кхин предыдущий йолу статьяш, поправкаш нийсъеш дуй, нормально Ӏедал хилча. А хӀокхара тоьхна аьлла, нах бохуш долу хӀума дӀа а даьккхина, и кхаран сунна аьлла дуй, эцу чу тоьхна, и дола моьттуш бу хӀорш. ТӀаккха эцара цхьа бух болуш хӀума дац, и цара чу яздинехь, ну, кхидӀа долу, кхидӀа хӀун ду тӀаккха, цул тӀаьхьа кхин статья ю. И до этого ещё другая статья. Цигахь цхьаьна ца догӀу и, хӀокхахь хӀара боху, хӀокхахь Коран и сунна. С какого чёрта это Коран, сунна там этот решает вместо народа, там, хӀара мичара яьлла, хӀара дирмо хӀокхе хьан юкъа оьттина, хӀара Коран, сунна. Ваша, и ца яздина дац, хӀу иза, Коран и сунна меттара. Библия и масимарчу муха дара. Иза хӀума ду-кх, иза пал бу-кх. Какая Библия чуьра, Коран чуьра, какая там вообще, цхьа, это неодушевлённая вещь. Это просто книга, которая вообще не разговаривает. Кхетий хьо? Да, кхета со, хьайн чохь дуй, хьайна Коран даа а даахь, ламаз де хьайн чохь дуй. Просто Ӏедал коьрте, какого чёрта там закон, конституция посягаешь, бля, вот это дерьмо там посягает на конституцию, который чеченский там, не то что народ там, цвет нации решил там, для народа это лучше. Они решили, создали конституцию, там это ввели в этот, в жизни. А этот быдло там, это дерьмо там, этот, взяли, поменяли там это Коран, Сунна, там это. Что такое Коран, Сунна? Какой-то цхьа бух бохуш дуй, если одна там эта сторона противоречит другую, там это, цхьа книга ю, цхьа тупой, какой-то тупой человек это прописал, там это, хьо цхьа страница йийца волавелча, вукху страницехь дуй, там, наоборот, первый страница йийцинарг, и его там это противоречивает, так. Хьо мича ваха гӀерташ ву, эцу книгица, эцу дерьмоца гена гӀур вуй хьо? Цхьанхьа вахалур ма вац хьо. Тебе это дерьмо тебе не даст даже там какую-то фабрику построить тебе не даст. Так никакое машиностроение тебе не даст. Да, да, вот именно, именно в современном мире там это не можно, вообще там не найдёшь ответа. Это и книги, тептар къамел деш ма яц, и хабар дуьйцуш ма яц. А адамаш дуьйцуш ду. А люди говорят, адамаш дуй, шайх лелаш, шайна хаза хетарг, хаза ца хеттарг, шайн хьекъал, тӀехкхиънарг хӀумаш дуьйцуш, это уже живое существо. Вот это нормально. А эта книга, которая вообще не разговаривает, там, застрял в VII веке, это что такое вообще? Был бы этот книга, цхьа нормально, цхьа поэзия, цхьа нормально адми там. Вообще цхьа ничтожный хӀума ю книга аьлла хӀума а яц и там. И цхьа хьалаца тӀам боцуш, хьалаца хӀума йоцуш, цхьа бух боцуш, цхьа ей бу-кх дац, у него нету ни ручки, ни цхьа казан буй, там, доге цхьа плов доккхуш долу, цхьа ей тӀе билла, и бохбалли дуй, и его там туда ставишь, ты его не можешь там, это, вытащить. Иштта ду-кх и Коран. Но вся из Конституция положена на, это, вот, на тарелку и вилку, аьлла санна ду-кх. Коран и сунна меттара дуй. Тарелка и вилка аьллари. Аьлла. Ну, правда, этот казан, это такой халат. Ну, да. Цхьа жим кхетам болчу, может, я грубо, да, сайн хьекъалца бохуш вара со, грубо фирме там. Да, воша, представить, да, я, и цунна Коран и сунна меттана цара яздина яри дуй. Библия и Иисус яри, хӀу дийр ду вай? Иза бал бу-кх. Бал бу-кх вай къоман, бал бу и там, хӀинца вай кхеттар кхетта, вай кхеташ ду. Каждый вайн тӀехь ду-кх вай, каждый ала дезаш, дӀа ала дезаш, дӀа дийца дезаш, арахь чохь массанхьа баха дезаш. тӀедиллина дукха цунах кхета а кхетта, и хӀун дийр мо юй хиъча, вай баха дезаш, чохь, дуьххьара чохь чуьра дуьйна дӀадолуш ду и там. Чохь ю самый главный, дуй, враг у тебя там против этой всего. Родственники. ЧӀогӀа хала хӀума ду и. ХӀунда сайна тӀехӀоттинарг боху ас, и, но тем не менее, дийца дезаш ду. Дийца дезаш ду, баха дезаш ду-кх вай круглосутки. Дала бу хастам, вай хӀокху новый халиф ву, ваьлла цхьа халиф-м дӀавахана вай. Там тоже своими делами занимается. ХӀокхахь хӀара ву. Вот и цо бохуш дерг дуй, вай дукха дӀакхачо дезаш. Иштта аьлла хета суна. Каждый арахь, чохь, ша волчохь потихоньку. Ну, ша угрозе хӀоттош хӀума ма дийца, и боьша дац, но каждый чун шен-шена хаьаш ду-кх, хаа деза-кх, мичахь, мел хӀун ала деза, мел хӀун ала ца деза, и, хӀунда аьлча хьо цхьаъ хилча, уьш кхо-виъ хилча, уьш майра бовлу уьш. ТӀаккха хьоьга хьо дош ала ца вуьту цара, хӀокхара цхьамма цхьаъ олуш, вукхо важа олуш дуй, хьо закидать ван буьйлало уьш. Ну, эцу меттехь хьуна цхьа вооружённый дуй, хьуна киснахь хила дезаш ду цхьа определённый айса, сураш дуй там, и меркӀел тоха, хӀокхунна хӀун эр ду ахь, хӀокхунна хӀун боху ахь, хӀокхахь вообще хӀун деш ву хьо нахер, блин, там этот, аьлла дуй, там сразу меркӀел а тоьхна, хьоьга хӀокхахь хьо вообще хьан бакъо ма яц, хьо бусурба дин Ӏойр дуьйцу. Какого чёрта здесь находишься? 4-й сура, 144-й аят къобал хӀунда ца до ахь, там это, шнир хьо, хьан Аллахо, хьан пайхамаро бохуш ду хьоьга. Хьан ладаккхий дӀадеша ахь, иштта цхьацца вооружённый цхьацца хӀуманаш хила дезаш ю хьуна. Киснахь. А так они тебя сожрут. Цундела иштта положение, уьш шаьш дукха хилчахь чӀогӀа майра болу уьш, хьо цхьаъ хилча. Кхера везаш вац, нагахь санна хьо кхеравелла ахь гойтий царна, вообще дӀаяьлла положение ю хьуна. Хьо волк юй, хьо зверь юй аьлла, хьо дуьхьал йолий, вай цхьогаш а хуьлий, дӀабоьду хьуна. Точно дац. Долуш йолу, хӀунда аьлча вооружённый айса хӀуманаш хьан хила дезаш ду. Цхьамма цхьа хӀума аьлла, хӀокхунна хӀокхахь хьоьга хӀара ма боху хьо аьлла дуй, хьуна дуьхьал даккха хила дезаш ду хьуна. Цхьацца айса, сура а эцу хӀуманашна. А кхидӀа долу хӀума дуй там, просто кхеравала оьшуш дац-кх. Кхералахь, там сожрут тебя. ХӀунда аьлча хӀокхахь полицай аьлча, нерчиш дӀаоьху церан, бакъдерг аьлча. Ну, хӀума а ца бохуш, но хьайга хьан деш долу къамел царний дуьхьал тӀом бан положение хир ю хьан нагахь санна. Цхьацца хӀума вооружиться дина хилча дуй, айса, сура царний. Ваша, цаьрга дуьйцуш дерг хӀун ду, вай нохчий хила баха цаьрга, нохчий. Бакъдерг ала, бакъдерг ала, охьадилла бакъдерг. Суна гуш ма ду бакъдерг. Хьайна охьадилла, хьайна дуй, хьайн чохь охьадилла бакъдерг. Сан чохь бакъдерг ду. Нохчий хила ма ду бакъдерг охьадуьллуш, делаш. Кхин цхьа а хӀума ца боху вай цаьрга. Цхьаверг нохчий муха хуьлу хӀинца болх тӀехь дуй, 10-15 саг ву. Цхьа эца юкъахь шой хӀинца хьо ву таханлерчу денахь. Хьо хӀинца балха вахана хьо. Балха вахана хьо, цхьа ши де ду хӀинца. Знакомиться дер, хӀара, хӀара ву, важа ву. Хьайн сибат царний тера вогӀуш вац хьо цаьрца, дуй. А вообще на тебя смотрят, там вообще там, откуда этот взялся? Бороды нету, это нету, там вообще цхьа хӀума къобалдеш вац. А потом с тобой там начинает говорить, там, хӀара, важа, хӀоттар ду, миш дукха хӀокхахь ву, хӀара ву. Ву сан воккха волу цхьа 40-50 лет ву. Ой, вала ма вала, там, это, ой, хӀара важа. Ламаз деш вуй, ламаз деш вац. ХӀун хилла ламаз дан ма деш, уже хан ма ю хьан алий кхочун. А вообще и ламаз дар пайда боцу хӀума хета суна, олу ахь там это. ТӀаккха хьайна хаьаш дерг ала деза, ала дезаш ма вуй хьо. Ты же не то, что там это, вот, комнатный ма вац хьо. Уьш ала дезаш ма вуй хьо, декхар ду хьо, эс новкъа тӀеваьлла, декхар ду хьан, ала. Хьо ца аьлча, ца волу хьо. Тем более, хьо сан, ты знаешь, кхиниш бу, рискуется там всё, цхьа некъ ара а баьккхина. Хьо там хӀокху чу а веана, хӀокхахь вочу вистхилчарна дӀадолуш ма дац и, ду араваьллачун арахь ала ма деза ахь там. Хьо мила ву хаийта деза там. Ты от своего имени ты говоришь там. Ламаз деш дац, айса динарг ма дина делара ас. Вообще, пал бу хӀара аьлла дуй, дӀаала дезаш ма ву хьо. И пал хӀунда бу, ма ала боху там это. Муха ма ала, и пал хезча, пал бу ца олу аьлла дуй и. Начинаешь говорить. Там у них появляется вопрос, иза важа. ХӀокху охьахий цхьа вахабьёнок ю царна дуй. ХӀара буква ахь мича хӀоккхул, и хӀу ю, и мела бу хьуна бохуш дуй. Охьахий цхьа-ши вахабьёнок ю цигахь, и дине дуй тӀехьийзош. Царех озалуш, там хӀунда аьлча Ӏарбий махка ваханий, хӀара дай, важа дай бохуш ду. И хӀуманаш дуьйцуш, юкъаийзош бу. ХӀокхахь туй маьждиг, там туй хьан волу хӀокхахь. Один раз пошёл, второй раз уже там ты ихний человек. ТӀаккха хӀокхахь болх тӀехь цхьацца хьехарш деш, он подчиняется, там, дуьхьал хӀума никогда эр дац цара. ХӀокхахь хӀара хӀун ду, важа, и хӀума баха оьшуш дац. Нагахь санна ты раб, ты должен там хӀора стам бала, цхьа ког, корта эцна, то цӀог ирах а тоьхна, ракам а хӀоьттина, дӀахӀотта веза. Иштта положение ю цигахь. Ахь и боху там, хьуна кура бетташ, хӀара хӀун ду, да, боху, дехьа, сехьа. Там, ахь ламаз хӀун ду, ца до, ца лаьа дина, ца до, там это, нахер она мне нужна была, эс тӀе даьлча. ХӀара Ӏаьрбо, вообще там Къуръан чохь дац хӀара, нохчий хьоьгуца, Ӏаьрбочуьнга аьлча, там, он тебе там вообще ноль внимания ю церан. Ахь хӀу аьлча, церан бала а бац там. Ахь и Мухьаммад пророкан ден-нана тоьхча, и та хьоьга цхьаьллиг цхьа хӀума эр дац цара. Но нохчий бу, вахьа а, вай и зверь санна дуй, там, хьо контролировать, ахь ламаз хӀунда ца дой, хӀара хӀунда ца дой, важа хӀунда ца дой, иштта белхан ду, вовши контролировать беш, хьабохуш бу хӀорш. ХӀара а делара хӀокхеран, со хӀокхеран ваша дешка волу диссана хӀара а дуй, хӀара а ду, Ӏаьрбо яхкаелла вир ю хӀокхеран дуй, там это дохлый осла, там, который нам подкинули, цунах говр ян гӀерташ дуй, бохкуш бу нохчий. ХӀокхарна цунах веза вир яха дуй, там говр ялур яц хӀокхарна. ХӀунда аьлча вир вир ма дуй, гора ма ца ялло вирех. ТӀаккха цхьа Ӏоьрдича, ладно, аша-м и вирех эца горе гӀе, цунна и украшение йина цхьа шай, цхьа и разукрасить йина говр ю аьлла дуй, дӀабуьйлур бу шу. Но цунна хозяин ма ву там, цунна хозяин цхьа яхкелла, цхьа Ӏаьрбо ю там, скажет: «А шу леладо, хӀара тхан вир ма ю, шу хӀокхунах говр дегӀераш ду. ХӀара говр ма яц, шу хьерадевлла шу, а шу леладо я?» Этот осёл. ХӀокхунна шен-шен дац достоинстваш ю, хӀара вир ялахь. ХӀара тхан вир ю хӀара. ХӀан-хӀа, тхан гӀиллакх-гӀуллакхаш говраца ма дуй. Цхьа оьздалла, цхьа говр санна дуй, цхьа яхь йолуш и. ХӀорша и вир хьалаьцна говре гӀерташ, тӀаккха вукхара боху: «Нет, хӀара тхан вир ю, это наш осёл». ХӀара вир юй хаьаш, хӀара вир Ӏамал царна дӀадаха дезаш ю боху. Иначе там это. Вот и ю и там. Образно бохуш ву со, и цхьа ялош, цхьа пример дуй там. ХӀара суьйли, хӀара юй и суьйлийн боху, цхьа дӀавелла суьйли, хӀара Ӏаьрбой дуй, вир ю хӀара вай хьалаьцна, а цунах говре гӀерташ хӀара. ХӀара ислам бохуш хӀума юй. А вайна шоккха говр ю бохуш дуй, дӀалелаш бу. Говр ма яц, и вир ю и. Но даже этот вир нам не принадлежит, это арабский вир. «Анзалнаку хукман арабия» аьлла, эс тӀехь язйина ма дуй, там это, мила дара, и 13-й сура дара, и мила дара, и 37-й аят дуй. Это чохь хьабохуш ма, ниспосланный закон для арабов, там это, Ӏаьрбой вир ю и там это, нохчашна яийтина говр ма яц и. И ю вай таханлерчу положенехь ду. Каждый чу ала дезаш ду и. Не наш вир этот. Пусть этот надо отправить арабам, чтобы они, арабы, там со своим ишаком там разобрались. И ду-кх. Нет принуждения, аьлла ма ду цигахь. Как ты это пояснишь? Ой, Макс, хьо мичара вели те там? Со ваьлла моьттуш вара хьуна, со ваьлла. Сабар де, сабар де, там уже кӀира дӀадаьлла хьуна. Ты обещал там этот. Ва хьо мичара вели? Хьуна дицан ца делла, гимн юй, ЧДП гимн там это. Мы же договорились, я тебе полторы тысячи. Нет, нет, я над этим работаю. Да, да, я обещал, я сделаю. Смотри, уже неделя прошла, у тебя ещё. Ты сказал, я неделю справлюсь. Уже кӀира дӀадаьлла. Да, уже пусть будет второй. Здесь я просто текста делаю, композиторы затягиваются. Слово мужика, къонахчун дош дош хила дезаш ду хьуна. Там ты тысячи сказал, я тебе полторы сказал, там я тебе. Да, да, это творчество, это так не делается. Композитор затягивает. Один отказал. Вала, Дела, Макс, уже диъ шо ду кхуьга, хьан. А бохучунга дуй. Щас, щас, потом, потом. Ну ладно, там творческое такое положение там. Аьлла долу дош дош хила дезаш ду, просто я тебе напомнил, хӀинца. Диц ма деха, короче. Висал, висал. Макс, а вообще, что тебе вообще нужно, чтобы творчество твоё продвигалось вообще-то, что? Объясни, если можешь. Да, в принципе, ну, спонсорство нужно, потому что вот гимн записывать, это 1000 баксов будет стоить. Нет, но я не прошу денег ни у кого. Я сам найду эти средства. Да, ну, да, ну. Да, ну, будет у нас ночью, да, ну. Мы договорились, что я тебе это дам, эти деньги. Там. А кроме спонсорства, что ещё надо, например, в нохчий? Ты как бы Не, ну, кто может, будущий. Кто может музу написать, кто может редактировать, кто авторы, например, Муса у нас есть в чате. Кстати, я ему несколько вещей отправил, он сказал, что нормально, душевно, редактировать нечего, всё ровно. Ну вот, вовши хила деза. Так, в принципе, да, деньги найдутся, это деньги мы заработаем, живые, здоровые, не инвалиды. Всё в порядке. Цхьаьна хилча, цхьа дийр ду-кх вай. Ахча-м доккха хир дара. Это не такие бабки, это 1000 баксов, это, ну, в Америке это, ну, в общем, мне никакая финансовая помощь не нужна для того, чтобы... Просто я по-творчески пока не могу вот настроиться на это, как «Свобода или смерть», вот такую вещь написать. Там у меня редактор есть, коллега. Он говорит, там это не прокатит, это не по-чеченски, это не так. Вот это убери, это и... Ну, вот я над этим работаю. Но в творчестве так не получается, что ты сел вот сегодня, раз и написал. Но бывает, что написал, что в бошку пришло. А так, чтобы... Ну вот определённо мне надо написать гимн, но не идёт у меня в бошку, не ложится это в голову. Но ничего страшного над этим. Надо просто долго работать. Но я имею в виду, что по заказу, ну, не делается так. У меня, я не знаю, какие авторы это так делают. Давайте проверим, я черновики скину, когда немножко в порядок приведу их. Черновики есть у меня. Дела реза хуьлда. Молодец, Дала аьтту бойла, Дала вай къоман бехке гӀуллакх деш дерг. Иштта ду. Я бы хотел, чтобы... Я в эфире последние дни не слышал, что мёртвый дельфин заходит. Я бы хотел с ним посоветоваться, тексты, чтобы, ну, обсудить. Вот или Альберта, не Альберта, как его, ну, этих двое творческих ребят, которые здесь есть, и Теслу подключить, чтобы мы вместе всё это, потому что, ну, поравнять где-то, где-то почистить надо текст всегда. Иштта атта хир дара-кх, если мы все вместе это сделаем. Ну, вот такой призыв у меня. Дела реза хуьлда. А, совет хочешь, да, совет от людей, которых ты приветствуешь. Молодец, так и надо.